Tuzan i Rungtlang au thawng in eh sorry. Kun che ko pa atu hi kan live maw? Saya Daddy na tam yu zaangfah ten. Eh, Rungtlang au thawng in nan kut kan i tlaih hna. Tuzan zong April thla ni hra zan kum thong li le kum 22 Palm Sunday a si i tuzan zong hi Rungtlang au thawng in kan rak au ṭhan lai i khuallian kan rak sawmmi hi Canada ram i a ummi kan nu, kan far, kan u Pi Sui Chin he biaruahnak kan rak ngei lai. Amah hi kan Chin miphun huap in caan saupi ram le miphun caah rian a rak ṭuanmi kan nu pakhat a si. Tuzan ah a hmur le a ka kan i ton tikah hin ṭhathnemnak tampi a chuak lai timi zumhnak kan ngei. Cun tuthla hi Women's Empowerment tiah kan au lengmangmi kan nu le hna hi zeitindah kan khi thazaang kan pek hna lai, kan nu le hna hi zeitindah kan forh kan fial hna lai, kan nu le hi zeitindah kan ṭhawnter hna lai i kan miphun sersiamnak hnga ding ca hin an ngeihmi fimnak, thiamnak, ṭhawnnak thazaang hi an chuah khawh ve lai timi te kha kan i tinhmi a si caah tuzaan ah Uchin zong na van kan telpi caah tampi lawmhnak kan ngei timi te kha van chim ka duh. Rungtlang au thawng nih atu bantuk in tlang kan rak au lengmang mi hi a pakhatnak bik ah phaisa kawlnak lawnglawng kha si loin phaisa zong kan kawl pinah kan miphun hna chungah hin awareness timi mu ram le miphun dawtnak ram chung i a ummi hna le ramleng i ummi hna zong hmunkhat i rian kan ṭuan thiamnak hnga ding caah le kan Chin miphun chungah rualremnak kan ngeih khawhnak hnga ding caah tihin atu ah tlang kan rak aumi te kha si timi te zong kha van chim ka duh i tuzaan i host a kan tuah hnga dingmi hi Zingzing a rak si lai. Kan theih ciami a si ko ca khan tampi introduce kan rak tuah ti lai lo. Amah Zingzing nih a rak kan hruai lai i cun Canada in kanmah CDF Hakha Support Team of North America i Canada ram aiawhtu kan kan chairman a si vemi Pu Zabiak Lian ma zong nih a rak kan telpi i khakha tlang kan aunak hmun te ah a dongh tiang na rak kan telpi nak lai hika hmun in sawm kan rak in duh hna. Cun nihin ni caan ah donghnak bik i intro vun luh ka duhmi cu teinak le hlawhtlinnak a hmumi hna hi tei a mami an si zungzal. A fim bikmi, a thiam bikmi, a background ṭha bikmi an si bal lo. Cucaah cun atu i CDF Hakha dirkamhnak hnga ding ca zong hin teima tein nihin ni tiang kar kan hlannak cungah Bawipa aa phuang i kan ralkap hna zong ei lo ding lo in an um lo. Nihin ni tiang ral i an i tuknak zongah Bawipa nih himnak a pek hna. Nan thlacamnak zong hi nan teimak caah kan ralkap an him. Culawng cu si loin chaw le va in ramchung ramleng in thazaang tampi na rak kan chuahpiak lengmang caah khan kan mipi nan cungah kan i lawm timi te zong kha van chim ka duh. Zingzing nangmah nih a herh na tining na kan hruainak caan si lai. Se hi bantukin caan ṭha zong ka hmuh i tu bantuk Canada lei in kan nu simi kan nu kan nu kan nu sui ka ti le cite hi bantukin biaruah khawhnak caan ṭha ka hmuh tik hin keimah hrimhrim kha kaa lawm tuk timi kha pakhatnak ah van chim ka duh. E hram tu bantuk bia hi ka bia hal dingmi zong hi a tam pah ko la natein bia kan halmi kha nangmah nih khan zalong tein khan na ka na ka phit piak lai timi te kha pakhatnak van nawl kan duh i mah a ṭi ṭi cia cia chang na ka phit la te nak kha si lo i nangmah nih zalong tein na siarem deuh ning tein khan zeitluk in dah nu hi kan biapit timi lei kha a si lai ruang caah khan na rianṭuannak kong zong he pehtlai duhmi aa pehtlaihmi hna um si ahcun na chim duhmi hna zong kha rak chim khawh nga timi te kha pakhatnak ah van chim ka duh i kan question lei khan kan van kan van kal ko colh lei te ka num. Se atu lio kan dothlennak he a buaktlak in zeitindah na hmuh? Zapi nih cun tutan cu kan tei hrimhrim lai tiah an i ruah dih cio. Zeiruang ca tiah cun Kawlmi hrimhrim nih khan a cozahpi kha an doh dih cang tikah hin ho paoh nih. A hlan kha cu kanmah Lai Laimi lawng nih le tlangcungmi lawng nih hin kan rak doh tawn hna. Anmah Kawlram mi nih cun an thi kha ngan tuk ve, an ralkap kha an rak ṭanh tuk ve hna. E, mah bantuk a si tikah hin atu cu anmah hrimhrim Kawlmi hrim kha an lungfak tuk cang. Mah anmah hrimhrim zong nih khan an doh tuk ve hna tikah hin atutan kan dothlennak ah hin kan tei hna lai tiah maw na ruah? Nangmah na hmuh ning te kha na kan chimpiak kho lai maw? Si ka lawm tuk. A hmasa bik ah tu bantuk in Rungtlang Au Thawng nih nan sia van nan van ka herh ve i bantukin caan nan ka piak ca hin ka lawm tuk ti kha ka van chim duh i cun hika ah a ka komtu hna zong siabawi a si ahcun Lalpi le a pa zong kha kanmah khuakhet ummi bak ka van hmuh hna i ka hna van ka hna van ngam ngai kai lawm tuk cun siabawi cung zongah kai lawm zingzing nangmah cung zongah kai lawm i hi bantukin caan a ser caan ṭha a ka serpiaktu Rungtlang Au Thawng rianṭuantu nan dihlak cung zongah kai lawm i tuzaan a rak zohtu kan mipi nan cung zongah caan nan rak piak caah kan lawm kai lawm tuk timi kha keimah lei ka van chim duh ve. Le atu i question na van halmi te kha a biapi tukmi zong si mipi nih hihi Na bia lak te ah ho paoh nih an i theih dih cang ko lai ti kha kan ruah caah introduce tuah kha kan van philh i ti ko. Nang zaangfahnak tein na min, na umnak cu khawh cun a hlan i rian na rak ṭuannak le na cawlcanghnak te kha sau nawn te zong in mu makha introduce van kan tuahpiak ṭhan ta zaangfahnak tein. Eh eh. Oh si kai lawm um, ka chuahnak khua hi cu Tikir khua si tang sarih hrawng ka si lio in ka chuah tak cang i ka tlung bal ti lo i uh, Laimi Chin miphun ka si sinain chuahnak le ram tlaihmi tak zong khi cuti theng in ka serious lem lo. Chinmi hi ka miphun si. Ka umnak hmun paoh hi Chin miphun ca rianṭuannak hmun si ko timi hi ka ruahmi si. Le 1988 ah khan Rangoon ah khin Hlaingkhua lei caah kum hnihnak ka rak kai i rambuai he ka kai tong. I India ah khan ka zaam ve i siangngakchia kha kan hloh-sia caah khan ramchung ah mawk ṭhat ti lo caah khan India ah ka kal ve Mizoram ah. Cun Mizoram ah khan kan dor pah in mu pasal ka nei ve i fa pakhat ka neih ah khan kan pa nih a kan thihtak i thongkhat zakua 95 ah khan Delhi ah UNHCR zohkhenhnak tangah kan nufa in kan kal ve i mah kan va phak ah khan holh a rak letmi atu Salai Daniel Sakhong le atu i Dr. Ngun Cung Lian te kha American ah kal ding an si ca khan Delhi ah kan miphun caah khan UNHCR ah siseh cun Canadian Embassy ah siseh herh ning in holh ka let i mah lio ah khan cun keimah lawng khi rianṭuanmi ka rak si rua ti awk si zingka panga bak in thawh i zan pakua in lawi rak si kan miphun caah kan ti khawh tawk te. Cun Delhi kan um lio ṭhiamṭhiam ah hin Chin Women Organization kan din i Delhi ummi kan fale hara chute mu siseh cun sianginn kainak ah cauk cafung an herhnak ah siseh cun rickshaw te hna khi transportation tuahnak ca ding ah khan ke in an kalnak a um ṭihnung zong kha a si ca khan Chin Women Organization kan dirnak thawng te khan kan fale ca hara chute mu cun an sianginn kainak transportation cauk cafung an herhmi tak tein kan bawmh hna cun thiamsin zong kha kan rak tuah i Chinlungzi khi kan rak ṭhauh khi mipa Chinlungzi kha mu kan rak ṭhauh i Laitlang ahcun Chin traditional cloth timi Lai thilthuam rak chuah hmasa cem kan rak sala dah ka ti handloom kan rak tuah i mu Delhi ahcun Chinlungzi kha men zong kan rak manh ngai. Delhi khan 1999 ah khan Canada ah kan rak ra ve ka chung le he ka nau le he mu. Le mah kan rak phak khan atu Malaysia i kan unau le pawl khi UNHCR kha an rak hmu rih lo. An har ngai cun an kuat lengmang hna ti khi si an tlaih hna rela nih an tangka an chuh hna thong ah an thlak hna i inn an thianhter hna tikah zun le ek hmanh an kut in an ruhter hna, an phing, an zawt i har ngai in an um ti kha kan theih tikah CHRO Canada headquarter um lio kha si caah khan CHR hoi zong tlawmpal cu Malaysia kan unau le caah khan ramdang biatak tein an chuah khawh ve nakhnga ka van ṭuanpi ve hna nain an chung taktak ah saupi ka um lo khi ṭuan ding si an ca tu khan kai piak ca khan Malaysia kan unau kong zong ah khan zeimawzat cu ka van tawnghtham ta mi cu um ve. Cun 2000 in 2015 tiang kha CNF 2000 tiang 10 tiang hrawng kan dil ah mu kan miphun kha ram le CNF rianṭuannak le miphun kong ah kan dinhmun aa khah cio lo tikah khan kan ṭhak ning kha atu bantuk in ai ruang lo. Mah chung vialte ah khan rian zong kha full time ṭuan lo tein khattelei khattelei ka vak ve i Canada kan umnak ahcun ka nau le pawl he atu CNF i a kan thih takmi Pu Sang Hlun i a nau Duduh a si ahcun tu Lalpi pa te hna zong hi an rak tel an phak thok in an si khawh ning in an rak cawlcang dih cio. Canada i ka nau he khan kan ṭang hna i kan khual kan tlawn caan zong um biatak tein kan rak ṭang ve. Le mah lio kha cu FB Facebook um lo lio caan ka si, email caan kha rak si ti mi he zong kan rak na si taktak. Inn a rak kan dawntu zong khi an rak um ve. Khatalei ah miphun ca si ding kan rak ṭan caan zong kha rak um ve. Atu ahcun kan miphun pin kan ṭhang dih cang i lunglawmhnak tampi hi cungah hin ka nei timi zong khi ka van chim duh. Atu hna cu sizung zi tuah hmanh kan hau ti lo mu, zeizat thla kan thawh la, zeizat thla kan piak la ti ṭan kha si cang i ti. Bawipa nih kan miphun hi kong ah hin thluachuah a kan piak tiah ka ruah. Cun mah pinah ka rianṭuannak dang hi cu ram le miphun kong kha cu a thlarau hrimhrim hen kan rak pianthar hnawh ve mi si rua. A thlarau hrim kha kan rak neih ve ca khan bu ka khat khat i rianṭuan khawhnak um na poh cun ka vai tel ve zel i GCCF nu bu rianṭuannak zongah ka si khawh tawk cun ka hei tel caan um cun CNF nih lam cu ka thlarau dihlak in ka rak ṭuanmi kha a si. 2015 tiang kha biatak tein ka ṭuan. 2015 hnu tu khan cun ka vakvai ve tuk i inn le lo ti zong kha ka herh ve ti kum van upat cun mu pension te zong kha van ruah pah a hau ma cun lamcung taktak ah khan um awk zong cu ṭha ve hoi lo i kan mah tikah khan rian full time ka van ṭuan hnu khan cun duh thawk in full time in ka ṭuan piak kho ti hna lo. Cun tu hi cu Chin Women International Mission ah president ka ṭuan lio si. Mah Chin Women International Mission kong te hi a sau pah ko natein van chim ta ka duhmi te cu nu le ngakchia ca kha biatak tein kan ṭuan mi si le Laitlang ah phungki sianginn a lut dingmi kan fale ngakchia sifak min bunh in mu phungki sianginn a luhter dingmi pawl khamnak rian kha kan ṭuan i ngakchia 70 hrawng kan lak hna i kan cawm cuahmah hna. Le atu ram van buai tu hin cun tlawmpal a kirmi kha an um rih i sinain 40 hrawng cu an tang rih. Macun kan nu le kan pa le simi tar zohkhenhtu nei lo zong kha ram zohkhenhtu nei bak lomi kha cu kan zohkhenh hna. Cun Paletwa ral lio ah khan kan miphun hliamhma fak pipi a tuarmi kha Rangoon le Mandalay ah phungki siang phungki inn ah an rak um kan miphun velh awk hmanh kha an rak thei hna lo mu. Mah lio ah khan operation ngan pipi tuah a haumi tam ngai zong kan bawmh hna. Ngakchia thaw chuah kho lomi a thi dingmi operation tuah ding timi zong khi kan tuah hna. Tar 90 kan bawmh hna cun sami hrawnghrang i nu le ngakchia zong kha Chin Women International min in biatak tein kan rak bawmh ve hna. Cun atu ah hin Chin Women International rianṭuannak lawng kha si loin MCRC timi Mother of Chin Relief Committee timi ah khin a min te cun ka umpi ve hna natein anmah tluk tampi ka ṭuanpi kho hna lo. Hika ah ka tlaih liomi kha um ca khan le Mother of Chin Relief Committee zong khin biatak tein nu lei nu le ngakchia le tu kan ram harsa mi caah rianṭuannak a um timi te kha ka van chim duhmi si. Cavial cu si law a hnu ah herh ning in Rianṭuannak hi cu na van chim i Laimi nu lakah hin cun hi bantuk lei hin a rak ṭuan hmasa bik lei hin nan rak si ko la dah ti ko. Ka ṭuan keimah CNF ah lebang ah khan keimah ka ṭuan ah hin cun ram ramtang i kan nau le ummi tete cu an um ve mu. Amah belte cu keimah kha a hmasa pawl cu ka rak sa ve ko rua ka ti. Cun chim thiam na lo sual la dak maw? Ya cun an rak um ko hmanh ah khan teh an cawlcangh dan zong kha a van i dang deuh ve cio le atu tiang atu tiang atu ni tiang he khoi 1990 lio chan in va si van si cang cu teh atu tiang hi cun a sau ngai kum 30 lai deng mang hrawng he va kal cang e na chan he rak sau ve nan tuan mi he ma cu ka sai un sa tuk mi cu ti ka kan si ve. Phungki cawng i a kal ding mi ngakchia pawl te mi he kanmah Laitlang chung hrimhrim ah hin Hakha ah khin maw si maw silo ah khuazei bantuk ah khin dah an va si bantuk cu zeitindah nan va lak ning hna si? 94 hrawng ah khan si rua ka ti anmah phungki lei nih an van thlahmi Facebook te khi 94 ka ti 2000 2000 hnu ah si mu 2008 hrawng samin na ka van palh sual. Mah kan nih cu kan Laitlang ah ṭawngṭan ta tana timi kha an rak tuah i an rak ong min cang ongpui zong an rak khan cang mu. Le mah ah khin kan fale kha tampi an lut i kan thawknak zong kan fale hi an chuahka ah tam deuh cu mu chaklei Laitlang le bang kha cu mu an chuahka ah kan pastor te nih an lu cungah kut chuan bakmi le Bawipa sinah a bakmi an si. Zeimaw zeimaw nunnak harsatnak ruangah khan ngakṭah hna maw an van si maw chungkhar lei harsatnak van um tikah khan sifahnak min kha kan label ah chiahpiak an ti. Ṭawngṭan ta tu an hong tuah tikah khan phungki pawl nih an sakmi kan khuapi an sianginn le an inn an sakmi ah khin ngakchia an chiah len hna i mah kan fale khi thlarau in kan sungh hna lawng si loin Chinmi sinak zong thin an thinlung le an psychology kha mu le an zumhnak zong kha kan sung i taksa thlarau in kan sung tiah kan ruah le mah i a lut dingmi khi va lut hlah u ti cun camping kan tuah lo sihmanhsehlaw anmah nih an van sok soknak ding kha kan tuahpiak hna i mu na kan cawnpiak khawh lo si ahcun phungki sianginn ah an luh hau ko timi khi kan lak hna. Le Laitlang Hakha Thantlang lawng ah si lo in Kalaymyo zongah cun Zakhain ram lei deuh zongah khin mu Suchin kan ti lai ma khi bantuk lei zong khin si. Cun Rangoon ah khin kan chiahmi hna zong an um i an zate rambuai hlan tiang ah khan cun an zate 70 an si. Le rambuai hnu khan Paletwa lei i kan lakmi tete kha an kir ṭhan. Atu cu 30 in 40 kar an tang. Aw, a si tak em cu kan rak theih lomi chung ah pei rian ngan taktak nan rak ṭuan timi kha na van langhter i kan i lawm tuk e. Tu cu ka question te khan ka van kir ṭhan lai tunai kha ka yin khung tuk na ah khan introduce ter ka van in phi. Ka lawm tuk. Tunai ka van chim bantuk khan te atu tan kan dothlennak ah hin Kawlmi hrimhrim nih an ralkap miphun an ralkap pawl kha an doh cang hna tikah hin tutan hi cu kan tei hrimhrim lai tiah zapi nih zeikatala an an cuai caw katala cu ho paoh nih khan an chim cang. Mah te khan nangmah nih ta hi hi ralkap Kawl ralkap hi kan tei ve lai maw tutan ah hin zeitindah na hmuh ning si timi te khan a kan chimpiak kho lai maw? Kan tei la maw van timi ah khan hriamnam in maw kan tei hna la thinlung in dah kan tei hmasa hna la timi kha van zoh ding a um i tu lawlaw si ahcun tlangcungmi a hleice in mu tlangcungmi he kan tlangcungmi nih kan doh ning hi ralkap uknak ṭhalo kan doh ning van zoh hin cun hriamnam cun kan tluk bak hna lo e kan tluk hna lo sihmanhsehlaw a hmasa bik ah kan tei hna la timi hi cu ka zumh mu na na biahalnak pakhatnak te kha van let ning law kan tei hna la sinatein kan tei hna ning hi hriamnam pi cun vuk te cun vikhat cun kan tei men hna lai lo sinatein thinlung in kan tei hmasa hau tiah ka ruah thinlung in kan tei hmasa lai i kha thinlung in kan teinak kha tuahsernak le hriamnam nih a zulh lai cu chungah cun atu lawlaw se cu kan van thok ka si tikah hriamnam lei zongah hriamnam hmanh nei u selaw a hman zia kan thiam lomi zong um cun hriamnam kan tlamtlinh lomi zong kha um lai i caan cu zeimawzat cu kan herh kho men kan herh rih lai sinatin a tei cu kan tei hrimhrim la zeicah cun Kawlram a chung khi zoh tikah khin a rawk tuk cang. Khi a rawk tukmi khi ralkap nih ka tlaih la tin caan saupi caan sau taktak a kum le khuan a tlai kho hrimhrim hna lo zeicah ti cun uknak system ai lepet ning vialte a rawh lawng si lo minung thinlung a rawk tuk cang cun minung an har tuk tikah atu an dinhmun khi minung an har tuk tikah firnak le tleinak le sualnak a karh tuk cang. Cu tikah cun ralkap nih khi ram khi a tlai kho thai hrimhrim lai lo timi khi cu a fiang tuk i kan tei hna lai ti tikah hin thinlung in kan tei hmasa hna lai cun thla zong kan cam lai cu chungah hriamnam zong cu kan cawn pah lai kan hman pah lai cu chungah Bawipa nih anmah le anmah chung zong buainak a tuah khawh i a thlongh khawhmi hna zong a si. Cucaah cun tutan hi cu a sung kan piak bak ahhin cun tutan pin caan ṭha um ti lai lo timi hi ka ruahnak si ve ko. Lungthin nih a tei cang hnu ah hin cun a biapi bikmi cu lungthin kha si. Zeitluk let na ṭhat hmanh ah lungthin nih a ngamh lo ahkhan cun zeital ah khi tei khawh an si lo tikah khan teh lungthin kha na van chim bang khan lungthin kan tei cang hna tikah hin kan teima cuahmah lai i meithal lei zong in siseh ka tei kan man hna lai i hi kan ral hi kan tei hrimhrim lai Timi kha keimah zong nih ka zum ve. Atu cu sian ong ani lunglawmhnak update te na kan chim piak ta kho lai ma lunglawmhnak. Henry Cinzah nih a van comment mi te kha kan van hmuh i kan i lawm tuk timi te kha hika hmun in van chim ka duh. Henry Cinzah India ram ah kuli ka lekmi tein ka hmuhmi India phaisa rupi 5000 cu CDF Hakha kan khualipi kilvennak hnga ding caah ka rak thawh ve lai tiah a ti i Aizawl i ummi Mizoram i ummi Henry Cinzah na cungah kan i lawm tuk timi te kha hika hmun in a pakhatnak bik ah van chim ka duh. Cun a pahnihnak ah lunglawmhnak langhter kan duh rihmi cu CDF Hakha dirkamhtu committee hi kan um natein lungduh in rian cio kan ngei i nupi le fa pawcawm cio kan si caah hin kan lungduh tluk in hin kan hawi le kan kom le kan mipi hna sinah hin kan lut kho tuk lo. Asinatein lunglawm tein anmah le hmunhma cio te ah a rak cawlcangmi tampi nan um ruangah nihin ni tiang CDF Hakha hi kan cawlcangh khawhnak a si. Cu chungin cun Lansing, Michigan State i a ummi kan unau hna nih CDF Hakha dirkamhnak hnga ding ca tiah phaisa nan kholh i nan hmuhmi dollar 500 le fanghra cu tu thla zongah kan hmuh ṭhiamṭhiam. Kan hnu thla zongah 700 renglo na rak kan kuat. Kan i lawm taktak. Bawipa tu nih nan ṭuan kawhawlnak ah hlawhtlinnak an pe ko hna seh timi te zong kha van chim ka duh. Cun a dang pakhat meithal zun khat Saya Thla Hei Lian Hakha Khuhlun nih CDF Hakha kan ralkap hna hriam cawknak ca tiin dollar 2000 na rak kan kuatmi zong tlamtling tein kan cohlan i kan i lawm tuk timi te kha hika hmun ah chim kan duh. Nan chungkhar, nan khuasak tuntuknak zongah Bawipa nih hlawhtlinnak an pe ko hna seh. Tu thla ah hin April thla chung lawnglawng ah CDF Hakha kan ralkap hna meithal cawkpiaknak hnga ding caah zun zakhat hmuh ding in timhtuahnak kan ngei. Cu zun zakhat chung in cun atu hi thla ni hra si cheuthum cheukhat kan kal cang. Pathian nih a kan zaangfah i zun 20 le zun nga hrawnghrang cu kan hmuh cang. Mah ca cun atu ah tlang kan aunak ah a rak kan ngaimi ramṭha a phanmi Hakha peng i khuasami le Hakha pengmi vialte hna nih cun chungkhar pakhat ah asiloah rianṭuanmi minung pakhat ah Pathian nih damnak an pek ahcun meithal zun khat cio te tal cu kan i tel ve hrimhrim lai timi thinlung put ruahnak he thazaang rak kan chuahpiak u timi kha hika hmun in van sawm hna kan duh i a karlak tete zongah atu hnu zongah update kha zingzing nih caan na van kan pek tikah kan van langhter ṭhan ti lai timi te zong kha karlak ah van chim ka duh tampi ka lawm. Se kan i lawm tuk sia ve. Na kan update mi hi thawngṭha taktak si. CDF dirkamnak caah phaisa thazaang a rak chuahmi vialte Bawipa tu di thluachuahnak in pe ko hna seh. Nan rak pekmi hi a tam taktak khi si. Ka lei khattalei a va phak tik caah dirkamnak caah cun dollar fanghra man hi tam tuk a si khattalei caah cun a ṭhahnem tuk timi kha ka zawn hin van chim chap ka duh ve. Atu cu question lei khan kan van kan kal ṭhan ko lai. Kan nusi kha bia kan van hal ṭhan rih lai. Miphun pakhat i hruainak le rianṭuannak ah hin nu tel hi zeitluk in dah a biapi tiah na ruah? Nangmah na opinion te na experience in zong siseh refugee lei te khat Delhi le nan rak um lio i na experience vialte zong kha van tuaktan ning kan te nu pakhat miphunpi kan i hruainak ah hin pa lawng te rak si khawh lo zia nu pawl zong hi zeitluk in dah kan biapit ve timi te kha rak kan chim piak kho lai maw? Ko ko fiang fiang ko ti. Ka aw nan thei kho maw? A fiang, a fiang ko. Eh, a mi uban Se kai lawm tuk zingzing. Um, miphun pakhat chungah hin uh, ramkhelhnak zong seh biaknak zong si ah uh, zei bantuk rian hmanh ah nu kan i tel tum ti cu a herh tuk hringhran. Zeicahti cun uh, caan ṭial tawnmi zong ah khin kan ṭial cio la tiah ka ruah. Ram cozah pakhat pi state timi cozah ram cozah pakhat khi cu um, symbol khi pa in an langhter mu. Uh, bia politician leader hei ti bantuk zong kha America president hei ti bantuk zong va ti ko sih. Natin nation timi miphun timi tu nih cun nu hi symbol ah ai chiah an, an tuah i uh, uh, mah nation cu Shi ti silole Mirang holh mu har ti zong khin an auh. Le kannih Chin miphun zong khi kan ram Chin state khi zoh ahcun pa leadership tangah khin kan um. Pa nih a kan hruai a phan cohlan ding si ko. Natin a nation Chin nation i kan zoh si ahcun nation pakhat timi cu kanmah Chin nu zong hi a symbol kan si ve zia khi Chin nu kan thilthuam le tlangcung chokhlei pangpar kan i tonh ning le kan i chuankhan ning te hna zong nih khin a langhter dih i Chin miphun chungah hin nu hi Chin nu hi kan ram ṭhanchonak zongah politic lei si zongah biaknak lei si zongah society lei si zongah mu kan biapitnak hi ai ṭhen kho lo tiah ka ruah. Le cu lawng si loin Pathian nih vawlei van le vawlei a ser tikah nu cu population karnak ca dingah a kan ser bak cu mu. Ram sersiamnak ah kan i tel ve. Automatic bak in ram sersiamnak ah hin kan i tel. Pathian rian zong in kan i tel cun vawlei lei nainganzi le society zong in kan i tel. Le Chin nu le Chin politics le Chin society hi kan i ṭhen kho lo. Le zei rian hmanh ah hin ṭawen kan nei ve timi khi Chin nu nih kan theih hmasa a herh. Le cu kan theihnak spirit he cu spirit te cu kan neih si ahcun kan miphun chungah hin zei rian ṭuan ding a si hmanh ah khin thanaunak a um ti lo. Le keimah zong khi CNF i saupi ka rak ṭuan huam ve nak khi mah kan ram le kan miphun timi spirit te kha ka chungah a um ve. Capo nan ti ram le miphun ah a piangtharmi an um, Bawipa bia a piangtharmi an um an ti bantuk khin mu. Kan ram le kan miphun kong ah hin nu hi kan pianthar ve a hau tiah ka ruah. Cu bantuk thinlung spirit kan neih lo ahcun ram le miphun hi siaherh khawhnak taktak a um lo. Cun pahnihnak ah cu bantuk i kan i tel khawhnak ca ding ahcun state pine cozah lutlai a simi khongsong leadership dinhmun ah a dirmi kan pa le pawl nih khan nu kan zicitnak le kan biapitnak khi nan theihthiam ngai ve a hau. Atu tiang ah hin cun Khrihfabu zong ah khin Reverend piakmi an tlawm ngai. Cun vawlei politic lei si zong ah nu candidate an si tikah vote mi an um tuk lo, an tla thulh. Cun biaknak chung i leader i hruainak zong ah khin nu cu amah kan dah tein department pakhat chiah piak ti lo cu leadership khi piak tuk a si lo tikah kanmah zong nih spirit kan neih lo pakhat cun kan pa le pawl nih na kan cawisang deuh lo ka ti ko la mu ka bia a cian deuh ahcun ka ngaithiam tau law khi dinhmun ka dah khan kan um tikah khin kan ram ṭhanchonak le kan miphun ṭhanchonak zeimawzat cu hi cungah hin ai hngat ve tiah ka ruah i hi kong ah hin Chin nu kan dinhmun hi a biapi tuk hringhran. Cun kan biapit zia hi kanmah hrimhrim nih khin kan i theih i kanmah le kanmah te hi kan i ṭanpi le kan i domhcawi i leadership dinhmun pha ding tiang zong in kanmah le kanmah khi kan i bawmh a hau timi te zong khi ka van chim duh. Cun kan ram le kan miphun atu kan dinhmun le bang ah hin cun Chin nu nih biatak tein hi spirit hi kan neih a si ahcun atu i kan i tinhmi hriamnam kan timi maw kan herhmi vialte zong hi kan hmuh ding nak ding khi a for sak deuh hrimhrim ko la timi zong khi ka van chim duh. A tlinh dek maw? Ka lawm. Se na van chimmi kha van tling ngai ko no. Vai kan herh nu he kan rak herh tuk. Vai kei cu a hmasat bik te introduce na van i tuah lio i na van chimmi pawl hmanh ah khan nu kan rak herh ve zia hi a rak langhnak kha si. Kan a bikin kan kanmah Kawlram lei te Laitlang lei caba lei lei le bang ah hin cun nu hi cu tanghra awl hmanh hau lo tiah rak ti tawnmi hi an rak tam tuk. Pa tanghra on cun za nu pawl cu inn ah rawl nan chuang lai, inn nan thianh lai, ti nan than lai, Eva nan nei le zeihmanh santlai lo an ti salam le dih ko cu mu. Sinatein mah chungah khan fimthiamnak kan rak bau tikah khan chungkhar zong kha fale zohkhenh dan seh, chungkhar zohkhenh dan seh, a chawnbau a chanbau i a tlamtling lomi le ca a thiam lomi le a hrutmi chungkhar ah duhsah te khin kan va i chuah thluahmah ka le cu. Sinatein innchungkhar khar ah nu kan biapitnak he a cawisan thiammi nih cun innchungkhar zong khi zeikatalah a hliphlau i aa nuammi aa dawhmi innchungkhar khi an rak chuak tawn i nu hi hruaitu sinak han rak rak biapi hrimhrim ko tiah keimah zong nih ka hmuh ve na van chimmi chungah khan te. Zeilo ka van peh ta van peh ta ka duhmi te mi mu ram le kong ah kan chim law law ca khan tahchunhnak ah atu Ukraine ral te hna kan zoh tikah an teinak hmun khi Russia ralkap pawl nih Ukraine nu khi an mading an cinh tuk hna ti si cu mu. Cu bantukin kan Kawlram zong khi 1988 in 2011 peace talk dinhmun tiang ralkap cawlcanghnak hi kan zoh tikah kan ram chungah nu midin hmu khi a tam tuk i tainginta pawl tlangcungmi kan umnak ko ah hin a zual cu mu. Cun raltuknak hmun ah nu le ngakchia cungah khin ralkap nih miphun dang ralkap simi nih kut an thlak tawn, ngakchia cung zongah an thlak tawn. Mah a um zia nih khin a sawh deuhmi zei ruangah dah ralkap nih miphun pakhat ral an tei i an va tuk hna i an tei tikah zei ruang dah nu le an rep hna atu nai te zongah Tidim nu fa nei ka mi bak kha mading ah kan chimh piak cu mu a va pa hmung han bak ah cun Naypyidaw ah pastor pa zong kha a hngawng an tan ti si mu kanmah Chinmi bak mu le a nupi le a fale nih zeitluk in dah harsan an tuah hna. Rape case men kha tu rambuai hnu ah hin a um rih cu mu miphun le zeiruang dah hihi an tuah ti cun Chin miphun nation timi nu symbol in a kalmi nation Chin miphun pakhat kan symbol kha dahawh a kan serhsat a si cu Chinmi a kan serhsatnak a si cu le khakhan nu symbol in a kal nu miding a kan chimhpiakmi le nu le ngakchia timi zeirel lo bak hi a kan tuahmi kha si cu le mah hi hi tuzan i a rak ngaimi ka u le ka nau Chin nu pawl zong nih khin news kan zoh tikah maw media pakhat khi kan zoh tikah khin kan miphun ah nu hi ai pehtlaimi um a si ahhin cun zeitalei hoih in dah a si timi khi kan lung a fian a hau. Khi kan fian lo ahcun kan miphun zong kan lo. Nai i tilim nu kan unau nu biading an citmi hna kha Chin miphun a kan nih son a sang pik ti ko selaw kha kha mipa cungah an tuah lo cu Chin nu cungah an tuah cu le zeitluk in dah Chin nu khi mu kan miphun cungah khan kan zicinak le kan miphun symbol a kengtu kan sinak le kan miphun kan spirit kan nunnak dihlak hi aa pehtlaih ning le zeitluk in dah hi Chin miphun ca hin kan biapi timi khi ral nih a kan tuahto ning a si zongah cun kanmah natural in knowledge nuhrin thluak le nuhrin fimnak kan neihmi zong siseh vawlei cung kan cawnmi zong siseh FT ahcun kan rak zici tuk hringhran timi khi kan theihfian a hau ko ti kha ka van bel tu ka lawm. Sen van chap chimmi zong kha a van ṭha tuk. Atu le kan Chin miphun chung hin biaknak biaknak rian siseh, ramkhel rian siseh, thil dangdang hna hin nu pawl i tel umnak hi a ṭhangchomi ram he tahchunh ahhin a tlawm taktak rih tiah na ruat maw? Na ruah ahcun zeitindah na ruahnak te si hnga timi te kha na kan chimpiak kho lai maw? Khi zei ka ti lai? A ṭhangcho ciami maw nu usa a pemi le a pe lomi ram hei ti bantuk zong khan te mah ti kha nangmah na ruahnak te kha na kan chimpiak kho lai maw? Biaknak lei cu ṭhangcho ngai ka ti. Biaknak lei hi cu special in pastor kan ti ko la mu Reverend la pastor lei ah hin cun kan nu le hi Reverend na kan piak a kan piak piak mi tete an um cun amah hrim zong nih khan doctor an i zuam ve hra di doctor degree na theology na kan lak piak tikah cun thlak khawh lo ding hrimhrim khan amah zong nih khan an tuah ve timi khi a langh tikah upat zong ka upat tuk hna. Le biaknak chungah hin cun a kan cawi ngai ko tiah ka ruah zei lo ah theology lei he ai pehtlai in mu. Le amah belte cu Khrihfabu hruainak timi tu ah khin nu kha department dang deuh in an kan chiah i a ṭhawn cu kan ṭhawng ngai ve ko ee. Thazaang zong a kan pek tuk free tein khi kan thil kan rianṭuannak kha exercise tuahnak nawl a kan pek i a ṭha tuk ko hi kong ah hin cun. Le amah belte biaknak zong ah khin Khrihfa upa ti hna khi a hruai kho dingmi nu quality a nei bakmi khi ramdang ah khin an um siang caan cawnnak zong in cun experience zong khin a nei bakmi an um cun biaknak lei zong ah thlarau thlarau lei zong ah a ṭhawng i zeitele paoh ah experience um kalnak lei zong paoh ah a tlitmi khi an um. Khi bantuk tete khi forward pah kan hau tiah ka ruah. Le tahchunhnak ah kei hna hi cu motor ka mong kho lo cu motor accident ka tong i ka ṭih tuk cai motor ka mongh ṭhan cun ka thi la timi nih khin a ka tlaih i khi bantuk te hna cu hman awk zong khi kan va ṭha hnga lo mu. Sinain a tlinh bakmi nu khi an um. Sipuazi lei zong ah khin a tlinh bakmi nu khi an um le biaknak zong ah leadership a tuah kho dingmi khi an um le khi bantuk tete zong khi a caan ahcun kan ṭhanchonak ai ruannak ca ding ah khin zohpiak thiam cu ṭha ngai tiah ka ruah. Ma cun a hlan nakin nu hi politics ah an van lut deuh ko natin kan ram sining nih a pek lo tikah kanmah nu le nu hmanh kha kan vote lo nai i kan rambuai hlan i election kan zoh tikah kan ram ah nu MP aa pemi pawl kha CNLD lei le bang kha cu an chuak lo kha si ko. Le khi bantuk te hna zong ah khin Nu le nu khi tha kan i pek hau tiah ka ruah. Party rumro kha zoh lo ti nu le nu Chin nu pakhat kha miphun dang hmai a dir ve i kan issue a chim khawh ve nak ding le Chin nu le ngakchia caah development a tuah khawh ve nak ding le thil a tuah khawh dingmi a um a si ahkhan kanmah le kanmah bak kha kan a cawi aiawh zong khi kanmah tein kan a chiah ve khi a hau tiah ka ruah le kan ṭanṭi zong a hau tiah ka ruah. Cun khattelei ah Chin nu hi quality a neimi tam ngai han um ko ram chung zongah mu ram leng zongah a cheukhat Chin nu hi holh lo tein kan an um ve. An sual ka tinak si lo mu Bawipa nih rian ngan pipi an umnak ah a piak ko hna sinain kan miphun ca khin an aw an chuah deuh zong khi herh ko tiah ka ruah. Cathiam mifim kan neihmi kan nu le hna mu miphun dang sin hmanh ah ngan pin rian an va ṭuan tikah kan miphun hruai ding le kan miphun chungah an aw chuah ding le an hmurka theih ding khi kan duh tukmi hna an um. Le khi bantuk zong khi dai tuk in um lo tein hmai ah rak chuak kho ve in rak rak aw an rak chuah khawh ve khan cun kan ruang har tiah ka ruah Chin nu kan ṭhancho ning kha mu. Society le kan pale lei in thazaang pek kan si lo hmanh ah kanmah le kanmah te kan forward ah khan cun a za ṭhawnnak hi kan nei ṭhiamṭhiam tiah ka ruah. Se kan thazaang a ṭhawn khawhnak ca ding si ahcun kanmah nu le nu zong kha thazaang pek kan i hauh lengpi in khan mipi zong nih a kan dirpi hau, chungkhar zong nih a kan dirkamh ve hau. Cun na van chim i ka van uar ngaimi cu khi nu hna te ram hruaitu hna an van chuah ve si ahcun pakhatnak ah kan family caah a ṭha ka ti lo tete nu le ngakchia ca hrim ah khan ṭhathnemnak tampi kha a rak chuahpi khawh ve. Pa pawl cu an va um ve ko natein nu le ngakchia caah khan cun an ruah khawhmi khi cu a va tlawm tuk cang i te zeitindah kan lam ṭhat lai, zeitindah sipuai a ṭhat lai ti deuh kha khua khan ruat ve ni cu pa dirhmun an si tikah khan te innchungkhar bantuk khan a kan ruahpiak kho ti lo. An van chim bang khan nu hna hi cu rak chuak ve usih nu le ngakchia caah hin cun zei ka ti lai a chim ding khi a va fawi deuh cang hnga direct in khin te a va chim kho cang hnga na van chim duhnak kha tikhan cun khi a rian khi a fawi deuh ding kha va si cu tu hnu cu kan ram hna a ṭhat tik te si ahcun tuzan ne kan nu si nih chim hi nan philh la lo nu pawl hna nih cu zual ve zat me nan pek hrimhrim hau la innchungkhar pakhat nih nu hrimhrim pakhat cu kan dirkamh hrimhrim i kan miphun caah hin an chuah ve ding hrimhrim khan an chuah khawh ve ding hrimhrim in kan bawmh ve hna a hau timi kha tuzan a biacah sile kan biacah siseh. E atu cu lunglawmhnak thawngpang tampi kan nei e sia lunglawmhnak thawngpang van kan update ta kho lai maw? Elo elo pakhat te ka van update lai i Canada lei zawn update ding te um men lai i Lalpi pa hi kanmah CDF Hakha Supporting Team of North America i Canada town khan kan rianṭuan hawi pakhat a si i US khuasa Hakha khuahlun in tlangval Do Hmung nih atutan i kan van i tinhmi meithal zun zakhat tal April thla chungah hmu usih ti kan duh i cucaah cun dollar 2000 thazaang na rak kan chuahpiakmi cu lunglawm tein kan hmuh kan cohlan timi te kha hika hmun ah vun chim ka duh. Hi dothlennak rian kan ṭuannak ah hin Hakha khuahlun hi teima tein a kan cawlcangh piak zungzaltu nan si caah nan cungah kan i lawmh khunnak a si. Atu i tlangval Do Hmung zong hi tlangval ti an ti ko caah ka palh sual cun van ka ngaithiam u law nupi a ngeih rih lo zong ah hin nungak pawl nih hi tluk i miphun le ram dawtnak lungthin a ngeimi hi cu nupi zong a daw phun si ko lai. Mah caah cun a rak theimi pawngkam nih rak dirkamh u, rak daw u ti zong kha hika hmun in van forhfial hna kan van duh. Cun Canada zong hi atu i CDF Hakha dirkamhnak hnga ding ca mi tlawmte an si natein a thlachiar hi a tomtom in kuat ding an ngei peng. Rianṭuantu zong an fel, kan mipi zong an fel. Nan cungah kan i lawm tuk. Lalpi pa meithal thazaang a kan chuahpiak khomi te kha nangmah nih update na van kan tuahpiak kho ma zaangfahnak tein. Siseh, Danny, ka vun keimah na vun ka thanhter i ka lawm. Kannih kan i dar hi kan chim lengmang bantuk cun mi tlawmte kan si. Pakhat, a pahnihnak ah US lei bantukin business hna aa ngeihmi le aa tlaihmi kha kan um lo. Kawl holh kan i hlan ahcun Kawl holh i an chim lengmangmi nikhat ṭuan nikhat ei bantuk pungsan khin kannih he phun khin kan um i cu lakah cun atu han vun tarlangh bantuk khan ka hin Toronto i khuasami Pu Tawk Oi Thang te chungkhar nih ti Sangte chung an si. Hakha Mah nih cun atutan i kan project chung i tu thla chungah meithal zun zakhat tal kan hmu kho hnga ma timi chungah khan ngaih hlei si loin an ngeih lo mi an bengh tawn i vialte ziah dih in te siaherhnak he zunkhat tal cu kan ṭang ve ko lai tiah an rak ti. Tu kha zunkhat Canadian dollar 2000 kha an rak thawh ve timi kha vun chim chih ka duh i mah rualrual in cun aw si vei ah zingzing nih a kan tei lengmang i amah ṭheuṭheu si kan kut beng lawlaw ko hna seh. Midang vialte ca zong siseh Canada ca zong atu i tlangval vun thawhmi ca zong khan vun beng chih hna seh zingzing he annih he mipi lei kha camera kha a mit hna kha vun kan zoh selaw vun kan nih pah selaw cu kan duh ko hnga ti zong kha tu kha comment kha an vun tuah i kan i lawm zingzing nih biatak tein a vun kan hau si. Siseh le tunai kha kei le valet nu ka hei ti ko i Pi Sui Chin hi aa daw taktak mi kan si. Vun nolh piak ka duhmi cu nu hi nan biapit tuk ning hi khuaruahhar hi a si. Khrihfabu zongah a si ah community a si zongah a phunphun ti rianṭuan ah nu an i tel hin cun an pa le pawl maw tlangval pawl maw ti tha a thawh khawh ning khuaruahhar si. Tahchunhnak ah biakinn tlangrial va thawh a si zongah nungak maw nutung maw kan nu le an vun chuah hin cun kan tha um lomi dihlak tiang na chuah dih heh tiah ṭanlak hi veim lo ah kan duh lengmang mi si. Cucaah cun kan nu le hi nan biapi tuk hringhran ko. A pum cu rualrual cu atu a vun chimmi ah khan tip vun pek kan vun duhmi hna cu a vun chimmi kha kanmah Canada base in vun chim ba kannih Canada he nubu zong kan i thim Khrihfa upa he tiah nubu zong he nominate hrim kan chiah hna. Cu bantuk cun ram dangdang ummi zong Khrihfabu lei zong a si ah Chinram lei ti khi kan kaltakmi ram zong ah sia ka bantuk candidate tete hna an vun um i MP an i cuh zong ah sia te kan ṭan bak ding si nu kei na cu nu he ka ṭanh deuh hna cu pa nak an hi nu cu kan tuah lelaw sen ti hin cun an thareng chuan an tuah i an nupi le an ṭhawn taktak hin cun an vale he vai hngawng cun nan si hna ko nu cu cucun ti si ti hin cun hngawng nih cun lu cu duh paoh cun leitar khawh a si tiah khan nu hi nan biapi tuk steering bak nan si. Cun atu i a rak zohmi chung zong kan duh le nan um ahcun nan pa le hna biaknak lei Amos lo ah tutan nih dothlennak kong kan chim caah dothlennak lei i thazaang a chuah rih lomi hna an um sual cun rak si hna u. Nan sik hna i mithmai chia nan ti hna i nan tuah lo nan ti citcet ahhin cun thaizing kiptuh hrawng cu bungbung hin rak lut ding khi si ko. Cucaah nu hi nan biapi tuk. Nu hi value hi caan tampi ah kan in pek ding tluk in kan in pek lo na mi le zeitle hmunhma kan in share khawh lomi hna kan share khawh lomi hna thinlung hi cu thlau khawh chung thlau kha i zuam khawh cio kha i zuam ko hna si ti kha tunai i Pi Sui Chin Valet nu nih a vun chimmi cungin khan tlawmpal te comment bantuk in khan te vun support ngai ka duh i biapi tukmi nan si timi kha vun nolh ve ta ka duh chih kha ka vun tui chih sual kha ka lawm. Lalpi pa kan van i lawm tuk zing na caan mi ni pahnih te ka van in lak ṭhan ta lai. Okay. Hi kan mipi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tu zan i atu tiang ah hin kan hmuhmi hi meithal zun thum si. Ruah lo pi hin tampi zong hi kan hmuh te ko lai. Zun 20 30 zong khi a si khawh a si si ahcun sang sang khat zong nih khua khua khat zong nih peng peng khat zong nih khan meithal zun 50 caah dollar ting khat kan nih kan thawh lai ti zong hi a rak kan ti te ko lai. Kan zumh ko. Zei ruangah ti si si ahcun nihin ni caan ah kan miphun hi kan dawt cio, kan ram hi kan dawt cio. Hakha kan khualipi hi Pathian nih khualipi ah a kan pekmi hi khuadang nakin a let in ṭuanvo kan ngei cio timi kha cu hopaoh kan theihmi si. Mah caah cun kan tha chia hlah seh. Atu zong hi a kal cuahmah tuzan lawnglawng ah hin kan chim cang bantukin Hakha khuahlun in Sia Thla Hei Lian nih siseh, cun Hakha khuahlun ṭhiamṭhiam in tlangval Do Hmung nih siseh, Canada ram in Pu Tawk Oi Thang nih si hna seh meithal zun thum a rak kan thawhpiak cang caah khan an cungah kan i lawm taktak. Kan kut zapei vun beng ṭhan. Calong cu si lo atu i Lalpi pa zong nih a van chim i kan van i lawmmi cu. Atu i lunglawmhnak kong he pehtlai in Jacksonville, Florida i a ummi Sakta khuami Pi Sui Cia zong nih CDF Hakha caah dollar 200 a kan thawhpiak i kan i lawm tuk tinak hnga ding caah kan kut zapei vun beng ṭhan hau sih. Pi Sui Cia hi kan bochanmi si pekchanhnak lei zongah biatak tein a ṭang i kan hmet lio tein Khrihfabu rianṭuannak ah cawlcanghnak ah sang le veng ca tiah aa pe zungzalmi kan nu kan u pakhat si timi te zong kha hika hmun in van chim ka duh. Tuan deuh zan ni kan hnu zerh ninga ni le zerh pani ka chimmi te tawite van chim ṭhan ka duhmi cu kan mipi hna zong a kan ngeihmi ah pakhat pahnih ca a ṭhathnem ahcun kan nu le hna pawl hi kan zoh tikah a luanciami kum 17 hrawnghrang in khan tlawmpal te ka ngiatmi cu Chin miphun hna karlak ah hin innchungkhar kan zoh ah nu hi an tam deuh. Kannih chungkhar hna cu nu ka nu le ka pa nih a kan hrinmi lakah hin nu panga le pa pakhat kan si. Kan innpa ah kanmah i kan u le mala nu le pa an timi hna zong hi fanu pali le fapa pakhat lawng an ngei ve. Cu bantuk in kan pawng kan kam hna ti bantuk i kan van zoh hna tikah hin pa nakin hin nu hi kan Chin miphun ah milu zong an tam deuh. Cu lawng cu si lo milu tam lawng zong kha milu tam zong hi kan kan nu le hna nih nan hman thiam hau nai ngai hi ti bantuk ah mu biaknak zong ah vote-nak hrim ah vote pakhat lawng nan ngei ve ko caah khan mu milu hi a let bak in nan tam. Cun a pahnihnak ah tanghra awngmi cazin kan zoh tikah a kum chiar bak ramdang kan phak hnu zong kan zoh peng i khua khua khat hna cu voikhat ka zoh i minung 36 an hong i cu chungah cun pa hi paruk lawng bak an i tel. Nu hi minung 30 bak an i tel. Cun myo ne dai ah si maw aa thak ah ṭih umnak paopaoh ah ṭhiṭan umnak paopaoh ong sin kan zoh tikah hin nu hi a let bak in an tel. Let khat lawng hmanh si lo let li let nga bak in tanghra awngmi an tam. Culawng cu si loin atu i college le university a kaimi hna zong ah hin kan zoh tikah hin khi percentage in cun nu hi an tam deuh ṭhiamṭhiam. Ramleng kan van phan i ram ṭha hna kan van phak lebang hna in hin cun nu hi university le college kaimi an tam deuh. Sorry, US ram ah hin kanmah Hakha Thantlang in JD a dihmi maw law school a kan dih piakmi hna hi kan unau Harmon Lian, Siang Bawi hei ti bantuk le Pu Stanley fapa Linbat ti bantuk hi kan theih hna. I nu in hin cu kan thei rua hna lo tiah kan ruah na tein khi anmah hlan i kum hra 15 lio ah hin Siamah Mary Hau Lun Cing ti an auh i kanmah Tidim Myo ne in kan siamah pakhat a simi a fanu Lun Kham hoi hna cu atu Indiana ah khin khi zei kan ti lai law in ti practice a tuahnak khi lawyer a ṭuannak a sau tuk cang. Cucaah atu i Reverend Thawng Kung a fanu te hna nizan ah Navy an ti ma Air Force an ti maw captain bak a si pinah medical doctor a si hoi nu si hoi. Calong cu si loin Dr. Charlie i a farnu te Irene an ti i Pastor Thoma i an an nupi nu zong hi doctor a si hoi. Khati ka van ti tikah khin nihin ni caan ah nu hna hi kan Chin miphun hna chungah Bawipa nih thaw an chuah hna. Teimaknak lungthin bak nan ngei. Tuan deuh ka chim cang. Hlawhtlinnak hi tei a mami paohpaoh nih khin hmuh si ko. Cucaah cun kan nu le hna hi Khrihfabu zongah atu ah ka van atu lungbiak an hoinak khin kan nu Ungma nu ti bantuk khi Khrihfa upa an chiat thawng ka theih. Ma cu kan nu Ṭeza nu te hna bantuk ah Khrihfabu ah mu hmailam kal pawl an rak si. Khrihfa upa ka rak theih balmi hna mu. Cu lo paohpaoh hin cun nihin ni tiang ram thumnak kan phak hnu ah dakaw Ahi Chin zong nih cawnnak le thiamnak le pumpeknak zong ah khi a ti kho komi a si kho komi kan nu le tampi an um ko bu ah a cheukhat Khrihfabu ahcun nu Khrihfa upa hi tawng te doh bak in a doh rihmi kan um. Khuaruahhar sining cu mu. Mah ahcun a dohtu pa hi a dohmi nakin hin a catang zong niam deuh chim ko usilaw tangli zong ong ve bak lomi nih khin tawng te doh bak in khin college timi kha kan doh ko. Kha te bantuk kha kan si tikah hin kan miphunpi sersiamnak hnga ding caah Chin Nation building caah hin nu tel lo in hin cun lungah ngah lo ka phettet kan phan peng lai. Cucaah ka hei chim duhmi cu kan mipi hna zong nih cawisan khawhmi kan nu le cu cawisan hna usih, thazaang zong pe hna usih, a forh zong forh ko usih, a luarpar an kai lai ti zong hi lung ah ruat hlah usih. An kai pah zongah kan khi zei kan ti lai miphun a ṭhangcho cangmi nih cun lam kan onhpiak pah ve hna lo khan cun zeiti hmanh a si kho lo. Atu zongah CDF phaisa thawhnak ah zeiruang dah kan thazaang a der peng ti si si ahcun kan nu le hna hi lam kan on piak hna lo i an lung kan tluat pah hna lo caah a si taktak le ngaingai ti ahcun minu zong kan tam deuh ka ti cang caah khan pa lawng te nih kan thawh nu he kan i fonhmi si ko a timi cu tlawmpal te lawng khi a si. Nu zong nih zakhat a thawhmi hi an tlawm te an lung kan tluat pah rih rua hna lo. Cun a pahnihnak ah kan pale zong hi an daithlang tuk i a cheukhat cu a thla fatin te bak khan an vale nih an pek hna i a cheukhat an vale cu an daithlang tuk caah khan kan nu le zong nih hawi na pasal hna cu khi ti khin dawkaw an cawlcangh i meithal zun khat thawhnak hnga ding ca zong cun thazaang an chuah ve cu ti bantuk in khin kan nu le nih hin khi forhfialnak bia te le cukhawh cun thazaang peknak hi na kan ngeih piak ding khi a biapi tuk. Cucaah cun tuzaan i ka hei chim duhmi cu kan nu le hna zong hi nawl kan van in duhmi hna cu chungkhar ah Khrihfabu ah miphun kan i sersiamnak ah kan i herh bak hna timi te kha a si. I a donghnak bik te ah uchin kha biahalnak pakhat te ka van duhmi te um i zaangfahnak tein uchin biahal ka van in duhmi cu ti. Atu ah Chin miphun hna karlak ah rian tampi na van ṭuan tikah Malaysia boruak, Delhi boruak, cun ramṭha boruak zong tampi na theih. Cucaah cun kan Chin nu hna hi zei ruangah dah hi ti bantuk i biaknak zongah seh, ramkhel rian zongah seh, lutlai leadership role ah hin kan tlawm tuk. Makha van hal ka duhmi cu ti, nu pawl hi nan ṭehṭawh rengreng ruangah ma si hnga? Nanmah tein hnulei i nan i thawn tuk ruangah maw si hnga? Asiloah pa pawl zong nih hin dah lam onhpiak zia kan i thiam hna lo i tawngte in kan i doh hna ruangah si hnga? Ti bantuk tete nangmah na hmuh na tonmi zong siseh, cukhawh cun na ruahmi zongah siseh, makha a sau zongah maw na lungthin chung ummi le na hmuh tonmi te khan vun kan ruah ko law. A ruang cu atu chan hin cun honest opinion timi mu khi hmaan ning tein langhter khi a hauh caan si. Khakha the truth kha kan cohlan chung kan cohlan khawh lo chung paohpaoh khi cu ti miphun ṭhanchonak ah dawnkhantu um peng ko lai caah khan sarem tein sau nawn a herh pin nawn na ti le pin nawn sau nawn na ti le sau nawn tein van kan chim piak ta ko law timi te zong kha ka van duh ngai te. Si kai lawm tuk. Pakhatnak ah cun sorry ka ka van khuh pai mu ka ngaithiam ko. Pakhatnak ah cun kan pa le hrimhrim zong kha nan si thlu lo. Kanmah nu pawl hrimhrim thinlung chungah khin stereotype kan ti la maw a rak um ciami um. Le mah cucu khi ka canvo si lo, ka ta si lo, ka ti khawh ding si lo ti bantuk thinlung kha kanmah chungah khan a rak ummi rak um ruang khin a cheukhat cu kan i zuam lomi hrimhrim kha um. Automatic in let kan hmioh kan ti la mu. Khi bantuk a rak um. Le azi chin neih ko mi zong kha tikhan kan thihpi ko. Cun a pahnihnak ṭhiamṭhiam ah kanmah nu pawl ṭhiamṭhiam palh deuh si tiah ka ruahmi cu mah bantuk a si kho dingmi a zi chin kan va hmuh ko mi khi va ṭanh ding bak si ko mi khi a caan ahcun khua le khua ṭanhnak ti bantuk tlang le tlang ṭanh ti bantuk mah cun holh ṭanh ti bantuk maw silole chungkhar ṭanh kan ti hnga ma khi bantuk nih khin kan thinlung a tei i kan va cungah kan va cawi khawh lomi zong khi a um ṭhiamṭhiam. Cun a pathumnak cu kan pale nih na kan cawisang, cawisan ding tluk in na kan cawisang lo timi khi ka hmuh ve. Le nu kan si nain kan dah pakhat ah kan va tlin lo hmanh ah kan dah dang in a va si zongah mu thinlung tein vision le tinhmi hi hi cu ka kalpi ahcun ka awng min bak la a ṭhuat ṭheh ka phakpi ve ko la timi khi vision te khi kan rak nei cio. Kan rak nei cio i cucu kan kalpi vima tikah khan popular duh zongah si lo, position duh zongah si lo. Hihi cu ka tuah khawhmi a thlarau hrimhrim ka neih ve mi si caah hitin ka ti pek a si i hawikom sinin ṭuanpi hawi sinin support group kha a um si ahcun ka awng min pi ve bak la timi khi vision te kha rak um ko. Le mi tampi cu ṭuanpi hawi in kan ti hnga maw kanmah nu hawi in kan ti la maw kan pa le pawl nih maw na kan support thlu ti lo tikah cun kan awng min dingmi kha kan awng min ti lo. Le cheukhat caah cun awng min a duh bak bak vemi kha kan van si hnga le kha bantuk i ka awng min kho ti lo hi cu ti kan ruahmi kha cu a lam dang lei in ṭuannak a um ko si ah khan cun kha lei ah khan kan i mer ṭhan kho men. Tikhin a um thil khi mu. Miphun ca rianṭuan timi zong khi tahchunhnak ah Khrihfabu lei in ka ṭuan lai i Khrihfabu lei in ka miphun ca ka duh tukmi thil pakhat kha ka tuah khawh lo ding a si ahcun ka tuah khawhnak lei in ka kal ko la cu mah ka miphun ca ka va duh tukmi ti kha va awng min kha ka duh ve ka va duh ve kha mu. Khi bantuk khin nu pawl nih kan sandah chungah ummi kan thinlung chungah a ummi awngmin ding in kan ruahmi le kan awngmin khawh ko dingmi lam a um tikah khin nu le nu zong thazaang i pe hna usih cun kan pa le zong nih rak kan domh cawi bak u timi khi ka chim duhmi si. Le khati ka ti tikah theih khawh si minung pakhat nih nu pakhat nih ai timhmi thil a kalpi tikah mu zei hoih in dah a kalpi hi hi tuan sawn ma a tuan awng min ding bak kan ma a duh maw a vision a destination hi zeithil si timi khi a cawlcanghnak ah theih khawh si ko. Le Khiti dinhmun in nu pakhat a dir tikah khin kan cawisan duh lo cawisan duh lo kha nu pawl kanmah le kanmah kan cawisan duh lo cawisan duh lo cungah a um ṭi cun kan pa le pawl hrimhrim nih mah te khan a kan theih piak i na kan cawisan ahcun Chin nu hi vawlei cung nu dang level standard hi kan pha kho tuk la timi hi ka zumh tuk. Cun atu zongah a phanmi an tam tuk kan um an um nual an um len cang cu mu. Atu i na van chim bantuk khan kan thluak hi a rak ṭha tuk. Cun kan vision le destination zong hi a rak ṭha tuk, a rak ṭhawng tuk. Natein a sinak te kan va phak khawh nakhnga ca dingah khin kanmah miphun chung lila in a kan domh khotu le a kan cawisang khotu lila kha nan thazaang ṭhiamṭhiam kha na kan pek hau timi te khi ka van nolh duh ve mi si ka lawm. Na van chimmi kha a ṭha taktak. Ve pakhatnak ah hin cun kanmah le kanmah hi kan rak i zum lo tuk ka ti ko lo cute pakhatnak ah kanmah le kanmah hi self confident kan neih lo tikah khan cun thil kan tuahmi khi ka palh rua mi nih an kan ti rua kan van ti kan van ciong e thil kan tuah thil ṭha pi si ko mi zong kha minung pakhat pahnih nih an kan doh sun kan ti i kan hei ngol tak ko cu mu. Mah tikhan thil ṭha thil ṭha kan kal cu mah pi zong khan kan ngol tak dih ko. Mah cun siapa nih van chimmi kha ka or ngaimi cu pa hi cu pa nak hin nu hi cu tei kan rak ma deuh ko timi kha a hmaan cu a hmaan taktak. Sianginn ca kan kai i ca kan zoh zong hin nu pa nak hin nu hi cu sianginn ah hin dai tein ca a ngai i ṭha tein homework a tuah i zeikatila ṭha tein caampuai a phimi deuh he an rak si. Mah te khin atu atu tiang zong ah hin ka zawn zong hin a tam deuh ka hmuhmi cu pa pawl hi cu a sang bik a va chuakmi khi cu an va chuak lawlaw i a tangmi pawl cu college kai huam lo a ngolmi khi an tam ngai cu. Mah tikah hin nu hi tam deuh hi cu an ṭhangcho ngai tiah keimah zong nih ka van hmuh ve. Mah cun nu kong chim si ka excite pah rua ka ti. Ka nu chin nih a van chimmi khan te keimah nih ka hmuhnak te kha van ve ka van duh tuk ve mi cu hlan lio kan nu hi zeirang so dah leader tampi an rak chuah kho lo timi khi keimah te khan ka tuak ve tikah khin innchungkhar rian nih hin rak tlaih tuk hna rua tiah keimah nih cun ka hmuh. Innchungkhar hin va le an ti, fa le an ti, eidin an ti, rawl chuan an ti. An take care mi khi a tam tuk in ka hmuh. Mah tikah khin pa le nih push up pek ding zongah khin lungthawh ding bak khi a um lo zeiro ca tiah innchungkhar ah khan an mun i buai khim cang rua ti khin keimah nih cun ka hmuhnak cu si. Nifatin te hi rawl an chuang, lo an kal, mah kanmah kan ngakchia lio cu maw lo kal kha rak um rih i lo an kal rih, mah cun thil an su rih, ti an than rih, mah ahcun thing zong kha an va phor rih hoi cu mu. Mah ahcun nau kha an zohkhenh rih. Mah tikah hin nu nih hin leader pakhat chuahnak ding ah hin cun a khunh le lan hi pakhat hmanh a rak um rua lo tiah keimah nih cun lam khi ka hmuh ka hmuh piak kho hna lo. Atu chan tu ah hin cun mah mah lak chung zong ah hin ka nu chin te bantuk hna nih nan rak chuah tikah hin cun lawmh lo awk hrimhrim hi a rak ṭha lo. Nanmah chan ah ta ka nu chin zeidah a rak law khi khi bantuk chan khan nan rak phan ve ti ma khi lo va kal le innchungkhar khar ma ti ti zohkhat peng chun chun zan zan in umpi te bantuk life kha mah bantuk pawl khi rak um ve ti ma? A um. Keimah ka si lo zong hin maw? O khate zong ah cun kan hei um ruang cun a va si kho men ti le sianginn kai ding kha Ka pi le ka pu nih hin an rak duh lo cu ka nu kha kaiter bak hlah an rak ka ti ko cu kei cu a u le nau lak zongah khin a mui a chia le anih cu pasal zong a pang la lo. Kha te kha tu tein cawnter law vai na um salo thlo sala si ko an ti le A si cu. Ka rak duh ve lo kha le ka nu nawl kha ka rak ngai lo. Ka nu zong nih khan a ngeih rak chia pah sianginn ka kai lo ding kha mu le atu i Lalpi pa nih cun theih ko lai hi khan ka nau an hiang cem um le ma cu cu sianginn kai puak le sianginn ka kai bak ko. Nau puak bu bak in sianginn ka kai. Wow. Le kan khua cawng sia ci zong nih chikkhat te cu a rak duh lo kawl rak si rua ka ti. Le nau hi kai kho lo an ti le ka kai chih pe ve peng lo ma an rak ka nawl piak. Ka nau hi keimah he tang cheu kan kai ṭi le tikhan kan rak si. Ma cun Mirang holh zong hi kan rak thiam lo le University kan kai tiang han Mirang holh Mirang ca khi subject pakhat sila minor subject kan ti la lakphak ti dinnak men hna kan rak hman cu mu le India i holh ka rak leh khawhnak te khi India ka rak cawnmi si lo. University kan kai lio hin zan ah nazi pakhat paoh khi dictionary khi ka chiah le Mirang ca khi keimah tein ka rak cawng. Le ka vakvai tuk tikah le ka ṭuan duhmi ai den tuk tikah hin education lei khi a dongh tiang khi ka kal kho lo. Ka seih un sa deuhmi tu hi ka tuah. Ka hei chim duhmi cu ti kan thluak hi a rak chia nemmam lo mu kan i zuam ahcun kan thluak chia bak lo. Caan ti ah Bawipa nih hmeng khawhnak nawl kha kan piak le nu kong kan kan chim ko nain atu zong ah vun peh ta ka duhmi cu Hakha CDF supporting North America le Rungtlang au thawng van si ca hin atu ah tlawmpal te ve a luan a caan a tlai tuk hlan ah ka van chim ta duhmi ti um ka van peh ta ko lai i mipi nih kan bia an an ni nguih deuh sual ah mu. Atu hi Hakha hi kan khuapi si i Laitlang kan khuapi dang khi kan hing bia si bak lo mu. Le Khikhi a zici dan khi kan chiah thiam ning zong khi Chin nu lawng si lo Chin pa zong nih kan lung a fian a haumi pakhat te um te ka ruahmi cu. Tahchunhnak ah Israel pawl kha independent an khel Arab pawl he biatak tein an atu le lam an phih khan dih hna. Hriamnam laknak eidin laknak vialte zong kha Jerusalem khua chungah khin a vei bak cang, a cat dih bak cang. Khi ah khin Mirang holh in hang on your teeth in Jerusalem an ti le An khuapi Jerusalem timi hlan lio pin Jerusalem khuapi timi kha a tlak bak le a tluk bak si ahcun Israel khi a dih cang an ti. Le thih thih nun nun ruat lo bak in Jerusalem kha khamh an i tim. Khamh zong kha an khamh. Cu bantuk cun atu Ukraine le Russia ral te hna kan zoh zong ah khin Ukraine khuapi Putin nih an prime minister le an president cop in phioh viar i amah duhmi khenh i lak ding kha aa timh cuahmah ko nain an ṭan hnawhchan bakmi cu an khuapi tluk lo ding kha a si. Le atu Hakha i kan khuapi kan van ti tik zong kan ṭanh a hau ka ti tik zong hin hriamnam raltuknak lawng kha si lo. Khi kan khuapi khi a van bia ralkap a chung khat i an van chiah bak i kan Zince hmuh le society le kan biaknak le kan thinlung put kha ṭha tein exercise kan tuah khawh ti lonak dinhmun a si si ahcun hriamnam lawng in kan sung lai lo. Kan society zong in kan sung lai, biaknak zong in kan sung lai, thinlung hrimhrim in ral kan sung cia la. Kan khuapi a tluk bak ahcun kan moral vialte thlu thlu dih la. Pakha kan fian a hau. Le hriamnam in an tongh lo zongah khin Hakha ke dir khawh nakhnga cun thinlung Thinlung raldohnak thinlung yi kan ti lai maw? Hnalung yi te Mirang hnalung yi an ti lai. Ma khi khi a dir hau Chinmi kip nih khi thinlung khi kan neih hau. Le tu hriamnam timi zong hi hika lawng hin camping kha si lo. A theimi paoh nih khan si khawhnak he van thawh khawh ding a si a simi nih khan cun van thawh cio ko la ti khi ka duh. Cucaah ti cun kan khuapi cu kan run kan run ding bak si. Cun kan holh le kan ca zong khika khan ai hreng, kan biaknak zong ai hreng, kan thilthuam zong ai hreng, kan zeizong vialte ai hreng. Hriamnam le ralkap lawng kha kan herhmi si lo, kan thinlung bak khi a herhmi si. Le tu ah Thlantlang khi kan la kho rih lo i Bawipa nih a kan bawmh lai le khat cu Thlantlang zong cu kan lak ṭhan khawh ko te lai. Asinain atu a tangmi a van na neih tukmi cu Hakha khi biatak tein thinlung he kan sining tein kan kan ven a hau. Cun Hakha i ummi kan nu le hna zong si ah kan fanu le hna zong si ah hin Kawl hipum hna rak na fenh hlah u. Kawl holh zong rak na chawn bak hlah u. Cun Pathian nih kan ngaithiam seh. A kan hrem cuahmah mi ralkap zong hi ve a biak zong rak bia hna, chon zong rak chawn hna, zoh zong hi rak zoh hna hlah u. Khan anmah um um hna seh. Tikhin kan tuah hna hau. Anmah ko an thilri, anmah kutchuak i kan kan ve mi hrimhrim kha an hi le puan lawng hmanh si lo. An thil chuak nih khi kan hrial khomi paoh cu rak hrial hna usih. Kan thinlung ka ṭhawnter hna usih law zei ah Kan ṭih hna lo timi khi an theih tikah nikhat ahcun Bawipa zong nih a kan bawmh lai i kan tei lai. Cu rualrual in khuapi vennak ca dingah an herhmi hriamnam CNF lei he an ṭuanṭinak an herhmi zong a si ah si khawh chung in si khawh chung in zuampi hna usih timi te kha ka van chim duh ta i a hlei ruang i ṭanh zong kha si lo a herh ruangah ka chim timi ka van chim ta timi te tu kha van ka thei piak thiam mu law. Kai lawm tuk. Alam tu chikat te zing zing chikat te ka man ka man i tal ta kho lai maw? Elo elo. E ka lawm caan van ka pek hi. Kei hi na niam do ni cun che ko pa kan ti. Ka hin kum pa theu na te na bia tak in ka lang liam lo. Atu bantuk in sung chin zong ne ak telpi ca van lang ta lo hi cu ka van siaram lo ca ka van i tel ve. A ruang cu zeitluk in dah nu le te hi nan biapi timi te kha a herh tuk hringhran. Atu bianabia a cung ummi hi Zabiak Lian keimah Sia Dennis zong siseh hika kan ṭhutmi hi a ruang background kha um rih. Kan darling hna nih ṭhu seh tiah kan ti hlah selaw kan ṭhu kho lai lo cu. Zeitluk dah nu nih nan pit mu. Darling hna nih ah mah rian rual na chuan hau fale cu na zoh hau kan ti selaw kan ṭhu kho bak lai lo cu. Mah kha a ngaingai te cu pa nih rian kan ṭuan ko tiah tang an au ko thawng ka chim zong khi sia te nih thei ko lai cu. Kha thawng amah thawng bia chim bak ah khan an nu nih mah te tuah hau ti selaw thawngṭha hna a chim kho hnga maw tiang kha ruah hau. Lai a hnu lei tete nu nih zeitluk in dah rian nan ṭuan timi te kha zapi nih hmuh khawh lo mi tam tuk. Khi nu nih pa rianṭuannak khan cun nu nih nan bawmh lo ah khan cun zeitin hmanh in pa kha hmai a fong kho lo. Cun zeitluk in dah nu nan biapi. Hmuh khawh lomi a hnu lei ah nu nih nan dirmi kha zakhat zakhat nu nan biapi tuk timi te kha ka hin van chim ta ka duh ve ko. Atu bantuk in na bia chimmi ka ngaih lengmang i atu hi sia din in an halmi kha ka hal te lai ka ti nain na biachimmi ṭha tein ka ngaih tikah ka biahal hnga ding zong ka philh dih. Ka van ngai ṭhan te lai bia ka van ṭhan te lai kan ku te lai. Bantukin hi ka i na kan zoh tikah a ngaitu a ra ngai laimi te van sawm tak kan duhmi hna cu atu ah kan Sia Denit te hruainak thawng siseh CDF Halkha Sporting North America upa hna hruainak thawng in atu bantukin ningani zarhpini fatim te hi hi bantuk tete in tlang au lengmang a si tikah zaangfahnak te North America Sport Team ma an Facebook page te kha atu a kan zohmi hi tamlak te kan share i minung tamlak te nih kan zoh a zohtu tal te nih ta van share ve ko. Cun ka van tenh duhmi cu kei cu zel peknak hi atu zel peknak hi ka thinlung a um cang ka zah dih cang. Nain nan thinlung hrim ah rak za u. Cun Facebook zoh tik zongah zeihmanh kau rih hlah u Halkha mi kan si ahcun Facebook North America Facebook page ti hi a van kau lengmang colh. Zeidah an chim lai, zeidah ka ṭuanvo si, zeidah ka thawh ve lai timi ti kha na ṭuanvo si. Halkha fa na si ahcun Halkha na sal ṭha na si cun Halkha pasal ṭha na si ahcun like ve hrimhrim, share ve hrimhrim, mah lawng za lo dakaw. Fangkhat te zong kha a biapi ngai cu. Fangkhat te na pekmi te nih khan dakaw atu kan pasal ṭha, kan nusal ṭha pawl nih an hman hnga dingmi te kha dakaw na bawmh ve cu. Na bawmh ve bantuk na share mi te na bawmh si ve. Cun zaangfahnak te hika hmun in a kan zohtu, a kan ngaitu, kan u le kan pa le te hruainak a kan pi cuahmah mi hi kan Chinram khualipi runvennak ding ca, dirkamhnak ding ca a si. Anmah ca an ṭuan lo. Kan Chinram pi khualipi Halkha nih ralhrang nih an lak ahcun Chinram khualipi um ti lo ahcun Chinram cu a lo ko. Cun zaangfahnak tein kan nu le te zong nih kan ṭanpi rih u. Tlang zong kan aupi rih u. Kan i lawm tuk hringhran. Ka hin Canada lei in ku Sui Chin zong hi bantukin tlang aupinak ah na ka rak telpi caah kan i lawm. Dangdang rian herhpi zong na ngei len lai na tein na kan telpi caah kan i lawm tuk hringhran. Zingzing caan na ka pek caah kaa lawm tuk hringhran. Ka bia a sau tuk sual lai. Ka peh ṭhan te lai. Nan bia tu van ngai deuh rih ko sih. Kan Chin bia hna van ngai lo ma cun rak pe ṭhan ve te lai. Kan Chin tunai na van chimmi kha teh ka uar tukmi cu kan Laitlang khualipi hi kan zohkhenh lo si ahcun ho nih dah a zohkhenh la? Kan dirpi lo si ahcun a ciamh dih tiah a ciamh dih tiang khi ma ti khan ma kan zoh sawsawh ko lai. Lo tlau dihlak in maw kan chiah lai. Laimi vialte cu kan hnulei ah a chim bantuk cun kan inn kan inn kan inn bak kha si ko. Home home timi khi si Hakha pi lo ahcun kan nih pawl cu tlunnak ding zong kan va nei ti lomi khi si ruang caah hin Hakha pi kan doh kan Hakha khualipi kan dohkhenhnak kan zohkhenh kan dirkamnak le kan zohkhenhnak ca ding ah hin ramleng i ummi pawl nih hin thazaang hi kan chuah dingmi hi a si ko a si maw a hmaan ko lo maw fak deuh in kan ṭan dingmi hi a hmaan ko a hmaan ko lo maw tiah na ruat maw nangmah nih maw ramleng i ram ṭha i um um cangmi vialte nih atu hi phaisa a thawhmi hi zakhat chungah 40 kan si le 60 cu a thawh a thawh duh lomi zong an um cu fangkhat te hmanh hi tal duh rih lomi tam tuk an um mah ruang caah hin kan ṭan ding si ko lo maw tiah na ruat ko lo maw ka duh chin zeitindah na ruah? Kan ṭan cu a hau. CNF kha 2000 in 2010 2008 tiang hrawng te ko si mu har ngai in an rak um lio ah khin kan rak chimmi cu har ngai kan ti tikah an cawlcang ko an dir peng ko e an function ko mu an function lo ka tinak a si lo. Har ngai ka van ti tikah khan ram chung i nehset i a rak biatak te a rak dir ṭho tawntu kha an van ba ve. Khuapi chungah khan le Malaysia kal ti bantuk ah van chuah tikah mipi khan van ṭhen deuh tikah khan a sin ap kha thazaang a ṭho panhtu a dirkamtu thazaang a rak der kha si ko men. Mah lio ah kan rak chimmi cu CNF hi a tluk a si ahcun Chinmi dihlak a tluk si le nangmah zong na ruat hlei lo. CNF hi a rawh dih i a mi a pio i dir kho lo a si ahcun nangmah zong a chung na um ve Chin na si ve caah na rawhnak kha cuka cun um ve ṭhiamṭhiam cucaah cun na va huat maw na va duh maw zei a va si zongah Chinmi he cun nai ṭhen kho lo timi khi kan rak chimmi si. Le tu Hakha zong hi a herh tuknak biapi tuknak ka van chim tikah hin a bianabia ah Tlantlang, Falam, Tidim, Matupi, Mindat, Kanpalet lei le Paletwa lei hna zong khi a zici lo kan tinak si lo. Kan khuapi hna hi anmah le an sining le an um ning hoih le thil biapi an ken ning hoih in an zici dih kan runven dih ding hna khi an si ko mu. Le kan myo tu cu kan ram pumpi a thinlung kha si organ te khi khi a si rih atu lo lo si cun. Le Khikhi a tluk dih i a rawh dih i vutcaam i a can dih si cun zoh hmanh kan thinlung khi a tlakpi dih la, a maw a dawng dih la, a dawng dih hrimhrim la. Mah ca khin tahaw ral nih ral an tuk tiah khuapi lak myo lak an i timh pengnak cu myo a tluk cang ahcun rampi a tlu cu ral kan tei tinak si cu. Na kan khuapi khi atu ah ralkap chung an um ko sinain CDF Hakha CDF plus defense joint defense ko kan ha pawl mun khat ti rian an tuan ti dan Hakha khi an duh ning an tong ngam lo ding khin an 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 huhphenh rih cu mu le khi huhphenh kho lo na a tluk bak a si ahcun zoh hmanh Na moral vialte a rawk, a dawng dih la. Hakha tluk bak ah khan cun ral tei khawhnak thinlung khi na thinlung ah um ti la lo. Maka kha ṭihnung tuk mi si. Le kan thinlung hriamnam kha cum rih ko seh, kan thinlung ral a kan dohmi khi mitthli ka zawn khin kan hmuh hau. Cucaah cun takaw ṭihnak khi an chuahpi mi an hrem tikah tuksum bak in a kan hrem cu. Ṭihnak khi kan chungah an luhter cu. Kan pumpia a kan thah mu, dawhcah lo in inn khang an hrawh dih tikah kan moral hi hrawh dih a kan timhtuah khin. Na mah moral he khin Hakha pi khi van hrawk dih hmanh hna seh zoh hmanh na dawng dih la ma khi. Ma khi khi ṭihnung bik mi si. Cucaah ṭawlhai hi pakhat kan tuah kan ti tik i kan ral kan doh kan ti tikah a hmasa bik ah kan kan zoh kan cem dingmi cu kan thinlung hnalung i zeitik hmanh ah an hnu tolh lo ding hriamnam kan neih lo zong a tolh lo dingmi cu kan thinlung bak mi si. Mah a thinlung he khan aho paoh nih kan myo khi kan zoh khawh a si ahcun kan myo a dir ahcun kan dir lai. Khuapi vialte dang vialte khi kan dirpi khawh ṭhiamṭhiam lai. Cu bantuk cun Hakha zong nih khan peng dang tlang dang tete te zong kha kan bawmh khawhnak hna lam le kut kan si khawhnak hna si ahcun i hong peng usih. I hong peng usih. Mah tete khan kan ti khawh si ah khan cun Bawipa nih teinak a kan pek hrimhrim la timi khi ka zumh peng ko. Si, kan tei hrimhrim le ve kan khualipi cu a ciam ah khan cun a dang khuan lak lo zong khan a dih. E, zeitluk in a dang an lak le zong ah kan khualipi an tei khawh lo si ah khan cun teitu kan si peng rih. Kanmah nih chance 100% kan nei rih tinak a si. Kanmah atu ramchung i CDF kan ralkap hna cawmnak ca i zakhat kan thawhmi tikah cun meithal cawnpiak meithal cawknak i thonghnih ca i kan timi hi ramṭha a phan cangmi ah hin te nanmah Canada lei in siseh nan rianṭuan dan nan lahkhah nan hmuh ning nan sining in van tuak ah hin a tam tuk ko maw, a har tuk in na ruat maw, zeirong sa te cun kan ram le kan miphun caah a si. Atu cu emergency hmanh ah khin emergency taktak khi a si tikah hin a har tuk maw, maw kanmah le kan ram le sining hoih ning cio in hin zeitindah na ruah kan chin? A har tuk in ka ruat lo. Mi hi a har tuk in ka ruat lo le a biapi bik i ka van chiahmi cu zei lo si atu ka chim bantuk khan mu unity thinlung hi ah hin kan fek maw kan feh phot a si ahcun cun le kan unity a ṭhat ahhin cun hi thawh hi ca poi ah ruah ding bak si lo tiah ka ruah. Ziah hi thawh cu chim hlah 2000 nuhmei bak ka si mu 1995 ni kan pa nih a kan thih tak le ka fanu te he kan vak vai peng ve ko le Cuti bu cun Canada zongah khan ka tunu he kan keimah he khan kan ra hna i ralpi pa nih theih ko pasal nei lo in ka vak vai peng. Full time in rian ka ṭuan kho ko cu. Asinain ram le miphun ka rak TV le ka rak rin hnawh ve bak ti full time ka la lo part time in rian ka ṭuan. Pek i zalh le pe sat tim ahcun a ol tuk a ngah tuk. Zeihmanh si lo. Le mah kan ti rualrual khan a herh bikmi kan thinlung a ṭhawng taktak ma cun unity kan nei maw? Mah pathum kha hmunkhat a kal khawh si cun hi thawhnak cu zei ti ding ne man. Ka vun chap piak ve lai ah vai he khuakhat kan si tung i vai ah a tlin lo tuk sual ahcun a poi tuk sual lai. Tunai hmasa deuh a vun chimmi kha vun base ka duhmi cu Canada hin Canada lawng si lo ah khi vai tiang in ti North America tiang zong kha a vun cul pah ka ti cu North America chung USA le zong kha tampi a chimh chawnh hna in ka thei a luan ciami kum thong hnih le kum sarih kum riat kum kua hrawnghrang khan ka hin valet nu he. Keimah zong nih ka chim tawnmi cu zeidah ka chim tawn ti cun a luan ciami kum thong hnih le kum hra khan official in Chinland Club timi kha a rak dir va si kaw. Mah lio ah khan 100% in zeitilah miphun dawtnak thinlung rak ngei sila atu tan i kan temhmi hi hi tluk kan temh tluk le hi tluk in thazaang kan chuah tluk hin chuah hmanh khi a hau ti lo ti hmanh khi kei cu khi ka ruah tawnmi kha si. Cucaah cun atu nai i Velet nu nih Pi Sui Chin nih a vun chim bantuk khan thawh hi a har maw? Na ngaihchiah na ngaihchiah na chawva nih a tlinh maw? A tlinh lo men lai asinain a hrampi a simi zeidah ka duh i zeidah kan herh i zei khi dah a si ka tuah liomi hi zei bantuk khi dah a si timi kha fiang tein fiannak taktak kan ngeih khawh taktak a si a si ahcun hihi zeitilai zaanghlei cawi in heh tiah ṭan lak in do cawi zong in kan ti lai cu hika ram cu Pathian dawtnak thawn capo patang ka ti tawn ei kan nu ka ti tawn cu nu ah kan nih he lai lei bantukin khi hna chung ah thong nga thong khat thong hnih tiin do cawi phun in nungmi hna si sila mual kan pho tuk lai ning hi cu Pathian hi a ṭha tuk ee hika ram hin cun leiba kan ngeih zong an kan thei lo kan rum zong an kan thei lo a ṭha tuk ee ti kan ka ti ka ti capo patak ka chim tawnmi cu makha si atu ah bank a um bank ahcun tangka tam tuk ummi kha nan nok dan kha um ko cu balte cu a herh maw herh lo kan tuah ding a si maw si lo timi fiang te tun khan kan i fian cikcek a si ahcun kha kha fawi tein kan ti tikah kan ngeih hlei si lo kan ngeih khawh a si khawh chungin thawh khawhnak a lam kha cu um ko rua timi te kha karlak ah vun tui chih ka duh e cun atu ah valet nu he kan Chinlung cu nurse a ṭuanmi si cu a fanu zong nurse a ṭuanmi si aa manh lo tukmi si tu he a mit kuh ve lo nak he kum khat leng sang ka lawm he maw zan hna hin a ṭuan i zingka a ṭin le cang te hna hin vaim lo ah talk show hin a vun lut tawn ti bantuk kha si ah tiah atu lio boruak hlanpi hrimhrim in hin hlan lio te hrim in biatak tein ṭan a rak lami a si timi te zong kha karlak ah vun tui chih piak ka duh kha ka lawm tuk kha ka vun i tanh kha. Ah, na van bet chia tling taktak. Vai na van na van chimmi chung te khan ka van uar tukmi cu kan duh ahhin cun zei paoh he a rak ngah dih ko. Kan i timh lo ahhin cun fangkhat zong hi a rak si kho lo. Fangkhat pocket money van chuah ding zong hi a rak fawi lo. E keimah nih mah pakhat te he kaa sanh i ka paw khimnak cha cu anmah minung kanmah minung pakhat kan khim dingmi hi Kawlram lei ahcun minung panga pahra an khim. E mah lungthin kan neih khawh lo cun zei ka ti lai pek chanh timi hi a har taktak. Mah mah nih kan i timh ko ah hin cun a fawi ko i kan neih hlei ruangah a si lo. Kan tinhmi hi kan tuahmi a hmaan ko ti kan ruah khan cun te tuah khawh dih rak si ko timi kha si. A ṭha kho taktak si. Khan mu khua caan khi van zoh pah hau i politics cu kan va thei thlu lo sinain Kawlram ngai kha cu siang zong in kan rak cawnmi si tiah khan kan theih pah ve mi kho mi mah politics lei ah khan van vei chih ko sila van lutter chih ko sila Kawlram politics season le weather khi zoh van zoh thiam pah khi hau cu mu. Van zoh thiam pah ka ti tikah prophet khi ka va lo. A hlan ah khan cun Ne Win chan zong ah siseh, Ting Sing chan zong ah khan van siseh, Kawlram ralkap cu doh lengmang cu si ko natein Kachin Karen pawl nih khan rak doh cem bik cu mu atu ah anmah Kawl pawl nih an do lo. Cun kanmah Chin pawl nih khan dohnak thazaang kan rak neih lo tiah kan do lo. Zakhain nih a caan ah an doh cun an doh khawh lo caan ah an do lo mu. Cun tain dang kha kan zoh si cun an rak do lo cu tain pawl nih khan mu. Le tlangcungmi dang i an rak dohmi hna kha cu a tlawm tuk cu thazaang a tlawm tuk cu. Asinatein kum 70 chung khi tlangcungmi thisen hi Kawlram khi a thu dih cang. Anmah Kawl holh chim cun poh nei dih si. Ram khi a thu tuk, a man tuk, a rawk tuk hringhran, fih a nung tuk hringhran i a thil Bawipa nih thluachuah piak a kan duh zong ah hin Kawlram cu a ṭawl ta khi hau hrimhrim mi ka si. Khi Satan uknak pennak zong khi a khiah ta dih i ṭawl ta dih khi a hau dih hrimhrim mi si. Le hi bantuk caan ah hin anmah tu cu Kawlram mi zong nih an doh cang kan ti, Ṭain ne zong nih khan an doh cang kan ti a hmaan, anmah Kawl zong nih khan an doh cang kan ti a hmaan. Kawl le Kawl khi cu an a caan ah an ṭanh te kho men mi zong kha si khi not reliable zong khan hei chia ko rih usih mu. Season le thil sining van zoh tikah hin atu kanmah Chinmi te hna atu hi bantuk do kho dinhmun i Bawipa nih a vei kan sermi mu. Kan ram chungah zeihmanh hriamnam lo natin ram liang in resource luh ding kha ramdang kan phak cang ka hmanh Bawipa nih a kan fial lo cu kum kua kum hra kum 20 tiang hrawng ramdang ah a kan umter i tlawmpal te kha hram kan neih nak hnga ca ding ah business tuahmi zong nih a business kha settle van si khawh nak hnga ca ding khan caan a kan piak cu. Khrihfabu zong kha Khrihfabu kan van dir i chip tein kha tein kan dir khawh ding tiang kha an hngah cu le a za cang ti ti khan resource kha kan kip in cheuh khawh nak hnga ca ding ah Bawipa nih hin lam ah kan hon piak innka ah kan hon piak ca khin le atu Kawlram NUG zong ah khin kan Chin miphun zong kan van tel cun Pu Van Khio zong cu thong cu a va chuak rih lo na tiin tikhin hremmi hmanh va si selaw nainganzi chung khan ummi va si rih thla a cam ve rih la tiah ka ruah i mah ca cun tu ten Kawlram political thlahran zoh tikah hin Chinmi nih hin a sung kan piak lo dingmi kan hmuh dingmi pakhat cu a season ah hin kan um ti khi kan theih hau. An thlennak ca ding a season ah hin kan um i Bawipa nih khin a hmun phiah Kawlram a phiak tu ding hmun phiah ah kan hman khawh men. Kawlram tawh hung tu ding tawh ah kan hman khawh men. Cun hriamnam vialte a teitu a vainam zong ah kan hman khawh men. Atu Chinmi pawl kan dinhmun le ramdang i a thluachuah a kan piak ning le ram chungah leader a kan piak ning le cun ramchung lila ṭhiamṭhiam ah hriamnam a kan piak ning le kan thlik kan zamnak ah Mizoram zong ah dawt a kan dawt ning a kan huhphenh ning mu a zeizong vialte kha tuak ṭi hmanh u. This is the season. Mi khi kei cu khin kei tuak ko mu. Ma cu na va chim i hmaan bak ko kun chin ve. Bawipa nih hin amah le a caan le a sining te he a rak timhtuah cia dih cangmi bak khi si a rak set up dih cangmi si. Tangmi cu ram ṭha ummi pawl hi Bawipa nih timhmi kan rak si i kan ruah thiam le kan hmuh thiam kha a hau tinak bak kha si. Bawipa nih thimmi Bawipa thimmi chungah kan i tel i thimmi kan si i kan rian kan tlolh sual si ahcun Bawipa nih a duhmi a kan duhpiakmi hi kan khen lo sual si ahcun a fak tuk hna in kan tla sual lai maw timi zong hi na van chimmi cu khan biatak tein fak pin kan ruah ṭhan kha hau. Laimi vialte kan ruah sawsawh ding si lo ram ṭha kan phakmi hi Bawipa nih a ruang um in a kan phaktermi si ruangah hin kan lungthin kha kan van khi serap ṭhan hau i zeitindah kan ram le kan miphun caah hin kan ram le kan miphun lawng hmanh kha si ti lo. Tu cu Pathian nih amah khi amah ram kauhnak ca ding tiang in khin hman zong hi a kan duh seh ti khi keimah zong nih ruahnak a van nei ve. Ka lung ummi bia zong van chim ta dih ko ning la. Se se se. Caan lio kherkher ah hin atu kanmah Chinmi ca zong ah season si ka van ti lio caan ah hin Kawlram thlihran timi cu Pathian nih zeitin khua khan ti kan thei lo i Kan ram hriamnam a pe cemmi cu Tuluk le China, Tuluk le Russia an si ko mu le zumtu tampi nih heh chep maw te Russia zong kha a set zung zong kha rawk dih ding in heh chep maw te thla hna kan cam ko. Ottawa nubu zong nih kan cam bak hi cu mu. Le Bawipa nih a kan thla piak ding kha kan cam bak le kan thlacam a kan leh ka tinak zong si lo kanmah thlacam ruang si ka timi zong si lo vawlei cung Chinmi kip nih nan rak cam cio dihmi si ko i zoh hmanh u hi bantuk kan ram si lo ah Russia hna zong kha tin a van um i vawleipi nih ar thlir in an thlir cu ar thlir an thlir kan ti lai maw hi dinhmun a van phak tikah khin China zong hi zei dinhmun a phak lai kan thei lo Bawipa nih a merh khawhmi si Kawlram cozah hi A zeitik hmanh in khi i channak nei lo dinhmun nih a tuah khawhmi si ko. Bawipa rianṭuan ning zong hi zoh lo ma tikah Russia te hna hi tuk i a ṭhawng i zeitindah kannih nih Russia te hna cu kan va tongh khawh la kan timi kha nihin ni ahcun tihin a van si ve ko i mu kek dih khomi zong khi si ve. Cu rualrual in China zong khi Bawipa nih a kheh dih khawhmi si i mah ca cun nihin kan dinhmun kan ram kong kan dinhmun hi kan khuapi kong zong kanmah Chin miphun lawng ca hmanh si loin ram pumpi biak ca le kan khuapi ca zong ah khan mino tete zong nih mi khi khi maths kan tuak ning te khi lungfek tein kan destination zoh chih bu khan kalpi ko usih. A thlihran ning hoih in zei paoh khi ai tong dih mi khi a lo ko timi te ka van nolh duh. Hello. Se tu nu kan biapitnak kong kan kan van chim thluahmah i atutan kan tonmi thil kong ah hin Chin nu hna nih hin thil kan thil kan tuah khawh tiah na ruahmi thil hna hi na kan chim kho lai maw? Atu kan ral kan miphun caah ngaihchiat sifah a tongmi pawl caah siseh maw mah cun dothlennak ca dingah Kanmah nih ramṭha ummi Chin nu nih kan nu le lawng si loin mino zong nih siseh kan thi kanmah le kan si khawh tuk cio in zeiti khi dah kan tuah khawh bik si le zei khi dah thil ṭha bik a si tiah na ruah? Chin nu pawl hin kan tuah khawh dingmi ah ka ruahmi cu Uh, 1988 khan van kal ta usulaw 1988 kan ram a buai tuk tik khan ralkap nih hi chem te porter a kan suai a kan phurhter a kan khuate kip ah a kan hrem a kan vuak i Chin mipi dihlak kan thla kan cam mah khan nu pawl kha kan nu le pawl khi biakinn kutka bak khang i hong i zingkhuan kan thlacam ai thawhmi pawl an si. Zakhat ah 80 cu kan nu le bak nan si ko. Biakinn ah innka zingkhuan kan an hon i thlacam ah nan kal hna zei biakinn ko amu khin khin kan ram thluachuah khi a bungh bak in a bunghter kan ti ko la ramdang ah a chuakmi fale nau zong sipuazi he vei he khi si ṭhep ṭhup i a nungmi tampi an um ram a ser ṭhan khomi lila zong an um Thantlang hmanh a vun ciam ko nain zeitluk in dah nan thlacamnak nih a sersiam ti mi cu kan hmuh ko Hakha zong mu le pakhat nak i ka van chim duhmi cu zei bantuk dinhmun kan hmun kan dir zongah khin Bawipa sinah thlacam kha bang hna hlah usih mu. Atu i kan ram i kan sunghmi vialte khi 88 hmanh ah le 88 le nihin kar i kan thlacamnak hmanh nih khi tluk in thluachuah a van luhpi si ah khan cun nihin ni ah kan tuarnak vialte sinin kan dirhmun in Mizoram zong si ah IDP camp zong in a si ah CDF camp zong in a si ah a mi hna nih thla kan camnak hi a let sarih a let 70 in Bawipa nih thluachuah a kan vuh ṭhan lai. Le Bawipa sinah thlacam bang hna hlah usih cun kan ngaihthiam khawh lomi minung a har ngaihthiam ding a harsa tuk ko chim khawh lo in a harsa ko mi zong hin Kawlram pumpi caah ngaihthiam hal hna usih Bawipa nih zeidah ai tinhmi cu Chin nu nih kan tuah hau tiah ka ruahmi a si. Cu pinah nihin ni ah mah le inn le mah lo chuahtak in Mizoram ah raltlan in a kalmi zong an um. Kannih Thantlang Hakha lei hna khi cu a nung kho deuh paoh an zaam an ti. Tawngpain Chin lei kan ti la mu nih sawh si loin Mindat Paletwa Matupi lei nu le pa lo hna atu ah Mizoram ah a zaammi refugee simi ngakchia an um. Harsa taktak in khikak in ngeihchia an ummi zong an um. IDP camp ah ummi zong an um. Ram chungah ṭihnak thlaphannak in kan um dih. Hi caan lio ah hin ramleng ummi Chin nu hna zong hi thil thuam kan i cawk ning le kan i fenh ei ning hmanh khi kan i sawh deuh hau tiah ka ruah ko. Shopping i kan kal tawnmi, kan cawk tawnmi, hlawhchuah kip i shopping kan kalmi hmanh khi i sawh hna usih. Nikhat ah rawl thaw deuh kan eimi zong hi i sawh deuh khin ramchung tu ah khin thazaang kan burh khawh nakhnga ca ding khi tuah kho usih ti ka duh ngai. Cun kan thilthuam zong hi a man a fak ngai i atu bantuk caan hna hin cun buri le puanchia i khuh caan si. Kan khuapi a ciam, mindat inn le lo an hrawh dih. kum thum minung te hna bom nih a van pawi i a ke hna van bul a nu nih a thih tak pastor na pi an pa pastor Pathian rianṭuan le mi a hngawng a kan tan piak kan nu le le fanau pom lio hna a kan rep piak hna a mading a kan chimh piak hna kan fal a kan thah piak hna kan mino le nih ram le miphun caah an an lu an hloh cuahmah an bei cuahmah hi bantuk caan lio hna hin cun kan thil thuam ṭha bik le dawh bik bik hna hmanh hi style taktak i ṭamh ngam ding caan hmanh khi kan si rih lo nihin ah cun mu. Israel mi hna bantukin Babel saltang i a kalmi hna lu ah puanchia i khuh in vutcam i phulh in Bawipa sinah ṭah bantukin hi ni ah cun kan ṭah caan si. Kan thluachuahnak ruangah kan ṭah lo hmanh ah kan khuapi a ciamh ruangah kan fale mino tete kan fale kan fanu le mino tete hna ram le miphun ruangah tuan tuk an thih ruangah inn le lo ruangah kan dawtmi kan fahniang le tete hna ngakṭah le kut lo le ke lo le ban lo hna an um ruangah kan miphun cungah hin kan tuah dingmi rian nganpi um i thil dang kan tuah khawh lo hmanh ah hin thil thuam lei hna hi cu raltuk rih hna hlah usih thlacam ah ṭang hna usih cun thazaang kan miphun sinah thazaang fonh khawhnak a si paoh le kan thazaang nih a van chei pah zingpan a chei lo tuk hringhran dah ti lo cun a van chei pah ko ah hin cun ṭang rih ko hna usih timi khi ka van chim duh. Keimah zong hi nihin vei hi rian cu full time cun ka van ṭuan le a min tein khuando ah ka um ve ko. Keimah hi Canada pha cangmi cu inn hnih inn thum neimi hna an um ve mu, biatak tein ṭuan ve mi cu. Le ka ṭuan bik ka tinak si lo mu. Ram le miphun kong ah cun a herh cun khi si kan tla. Sifak deuh zong in kan nun zong khi a herh ahcun kan nun ding si ko. Kan dawt kan ram miphun kan dawtmi si. Thawh le bur hna hi ka tlik bak ve lo. A sek bak in kaa sek caan hi um ve. Le leiba zong va si rih ko seh ka ti caan zong khi um ve. Sihmanhsehlaw Bawipa nih damnak a kan pek ahcun mu kan tlinh caan um la. Kan thinlung tu kha ṭhawng seh. Kan miphun sinah khan kan thinlung thazaang kha i fon dih seh timi ti kha Chin nu pawl ka hawile le ka fanu le ka nu le zong ka van cah duhmi hna si ka lawm tuk. Kan Chin na van chimmi cu ka ruahmi ha van i dang tuk e. Zeiruang ca ti ahcun na van chim lai i nubu nih cun a hlan ah khan cun pa lungci lungji Chin lungji timi kha nan rak chuah. Hna zong khan nan rak kawl timi kha na van chim tik khan thlacam cu pakhatnak na van chim le pahnihnak cu fan kawl na chim lai dara ka van ti hi. Fan kawl kong pakhat hmanh na chim ti lo. Zeilo fan kawl kong kha aw. Ka chim Pathian i bochan hi pakhatnak a si zia hi na van langhter mi kha kaa lawm tuk. Khi ka lung ka lungthin khi phundang pi khi a van ka kalter i ka lawm tuk. Pathian sin kan fu hin cun zeizong vialte kha kan ngaih kan ngah dih hrimhrim ko la timi kha khi ka van feel tuk i Moses cu amah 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 nih a miphun a ṭanh tuk i amah nih a doh hna i minung pakhat lawng a thah khawh hna. Sinain Bawipa aa bochan i rangleng zaruk leng chikkhat ah an pil dih ko. Bawipa kan i bochan ko si ahcun Moses bantuk in khan Bawipa nih kan ral vialte cu a kan dohpiak dih ve ko la timi kha ka lung khan a van chuak tuk na van chimmi cu a hmaan bakmi si. An kawl kong te kha na van chim la biapi tuk si ma kha vai na cun phaisa hi herh na mu Khrihfabu zong hi phaisa lo kan khawh salo cu Khrihfabu zong hi phaisa herh bak cu Pathian kan i sawh salo mu Pathian ram ca zong hi Pathian nih Pathian ta simi kan pek khi a hau ram le miphun atu fan fan kawl kong na van timi kha a herh bak mi si le atu Chin Women International zong si MCRC hna zong si ahcun Khrihfabu nubu ki vialte khi mah le si khawh ning cin khi charity ma zei maw ti kha cu kan rak tang taktak hna amah belte kan ram le kan miphun ca bak ah nihin cu hriamnam ca i kawl ca timi ka hmun khat ah kan ra kho lo lo mu khi tu khi a si khawh cun kan fale tu nih khin a ṭhang tu i chan i kan fale tu nih khin ve kan hoi hot tu la tuah khawhnak lam a um la hmun khat ti ah mu ziah dah kan tuah khawh la lo si lo maw le kan fale nih kan hruai u. Se hmun khat ah kan i funtom dih hna si ahcun a ngah lo timi cu zeihmanh um lo maw? Kan zong kan tung hna cu kan fanu le hlasak thiam tampi kha fine kawlnak ah thla kan sak piak kho ding cu Chin nu power mu women power thil dang kan tuah kho lo na aw le zai in tampi kan neih hna cu si lo maw? Se atu bang cu van hlei cung se Jenny V si si kan nih le bang cun nu lawng te pa an um lo hani si ngai nu lawng te kan si ko. Cun kan tuah ve ko lo um lo se. Zing ka van i tet kho ta maw? Eh eh sang la ko van. Eh uchin kan van i lawm taktak zeiti si khom zong ah mu tuzan hi ka ruahnak leng hmanh in khan na chim rih lo karlak ah na van i ralring tukmi hna ka lawhter i ka sia lei khi rem lem lo. I kan van i lawm tuk na chimmi kha a dik a hmaanmi lawngte si. Tuzaan tuah kan duhmi si hi cu rak kan chimpiak tiah mu. Cucu zei si ti ahcun atu i kan Lairam zongah CNA chung zongah nu ralkap tampi an um. A bik in Hakha Thantlang lawng si loin atu i kan Kawlram dohthlennak hnga ding ca hin kanmah Hakha CDF chung zong hin nu tampi an um. Hriam zong aa tlaihmi an um. Anmah le thil ti khawhnak cio in nun pek in mu nu le pa le inn le lo te kaltak in a cheukhat cu master degree kai cuahmah mi an um. A cheukhat cu medical school kai mi an um, engineering a kai mi an um. Kha vialte kaltak in atu i kan ram dothlennak hnga ding ca nun aa pemi tampi an um. Cu hna lakah kan nungak tete, kan fale, kan farle ṭhi hna tampi an um hna tikah hin cu hna zong hi atu i kan rak chimmi tete hna pawl hin rak ngaih ve tawn. I ka bia kan i ruah tawn hna hin capo biatak zong ningzak zong khi a lo na tein a caan caan cun ee kan bawngmi chung hnawh tina a tleh dih caan te hna zong khi um ti si. Khuasak ṭha deuhmi le cingla rualchan solo a ngei deuhmi te hna pawl nih khan cun ti hruk cawk lo zong le dirkamh khawhmi an um ve bantukin kha bantuk cawknak kong hmanh ah lungre vansang aa ummi ummi kan farle tam tuk khi an um. Cun Lai lei cu kan theih bantukin kei le bang hna hi cu ka phak ka zerh khat hrawnghrang hi a hninghnomi ka lo le zerh khat zerh hnih hrawng kan um cun thli a hrang phung leidip nih a kan chem tikah ti kan taksa hi a ro car i bang kha Luciana ṭha tein kan thuh lo cun kan pum hi a fak bak kan fak kan vun hi ka hmai zong cu bantukin atu bantuk ah ramchung i ummi kan far hna zong nih mu pakhat kan ralkap nu cu kan hal i zeidah na ngaih bik tiah a ti i nu le pa inn te i ihphah cung te rem te nih khi ka ngaih tuk ning hi a celh bak ka celh lo a ti. Ka lung zong khi a ṭha lo, ka ruah lomi pi si. I ka hei chim duhmi cu cu ramlak bak ah vawlei lak ah maw thing lak ah maw zeiti an i kan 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 thei kho bak lo. Cucaah cun kan ralkap nu pawl tampi an um ve i kan fale kan farle hna kan ralkap hna caah forhfialnak bia te na van kan chimpiak khawh ko cu na kan chimpiak khawh ahcun kan ralkap nu hna ca zongah a hlei in thazaang si khun lai ti kha ka van ruah caah khan cu ka khat hnih tein thazaang peknak bia van kan chimpiak kho ve law kan nu pakhat dirhmun kan van lawm tuk ko lai. Ka lawm tuk hringhran kai lawm tuk hringhran. Uh, a chim lei ziam hi ka thiam la lo ti ka phang. Le a pakhatnak ah lukhun bak in a le kan piuh bak hna si kan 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 upat bak hna. Le nan dinhmun ding ding zong hi ka mitthlam a cuang zeitluk in dah ramtang le thingtang ah nan um nan dinhmun ding kha CNF ah camp ah wicket tampi ka kal cang i CN mah lio i CNF i kan fanu le hna thingpum fa tete a tung tete nih nun chan i ṭuang lak i an um le an ṭhut dir ning kha ka hmuh tikah kha bantuk kha salai i a caan ahcun khanak dinhmun chia deuh zong ah khin nan um la timi khi ka ruat ko bakan le ka zaang zong nan fak upat zong kan upat hna le aho he kan tahchunh hna la ka ti ahcun Israel hruaitu nu Pi Golda Meir khi ka mitthlam ah cuang mah kong ka ruah ahcun mu Israel ral an tuk lio Israel independent ral an tuk lio bak ah khan tangka khan nei ti lo le Ben Gurion an khawngsang pa nih khan US ah a van thlah le US ka tlawng a ti le Chicago airport a phak khan dollar hrang hra te lawng khi a nei. Le maticun a kut lawng tein US ke hong phan a miphun sinah khan he chim maw tiah pa sinah bia a chim i cheukhat pa nih khan cu a bia nak kha an ngai duh lem lo ziah an zum lo. Tikhin a um sinatin Israel ram a luatnak ca dingah khan sifah bu tein a hung pha. Ningzah bu tein a hung pha. A hmuh bal lomi pa hna sin hmai ah khan a dir an ram ca khan ral a tuk bak bia ral a tuk hmasa. Le ni nih nan dinhmun ka ruah tikah hin amah khi ka mitthlam ah nan cuang, amah muisam khi kan kenter hna. Nan ṭhawng tuk cun hi bantukin ram le miphun a dawmi zong hi hmailei ah tampi an chuak la maw? Bawipa nih tukhau lo dingin kan ram hi kan thlenpiak ko seh. Nan retheih le nan thabat ruang le nan nan thlen thlipi le nan taksa le nan vun le nan lu le nan sam tiang nih a tuar dih mu. Hi vialte hi Bawipa nih thluachuah le tampin kan ram caah sur pek ko seh timi khi ka van cah duh hna. Ma cun naite ah Ukraine ah khan Ukraine 2000 in Ukraine Miss a simi nu Natasha timi kha an ram Russian a van tuk bak khan cu meithal ai lak i Ukraine ralkap thong 30 le thong lakah khan a vai tel ve. Mah nih khin mi thinlung mi thinlung a tampi bia a chim i ralkap i a lut lomi le pacang um sawsawhmi hmanh khi raltuk ah khan an i thawh dih ti khin an ṭial. Le cutluk cun power khi nu rianṭuannak nih power kha a ser i hi bantukin kan miphun ca nan tuarnak nih hin kan pale le kan nan ṭale tampi kha thazaang a pek hna, saihdat ah a pek hna. Le nanmah nih cun derthawm ngai le harsa tuk zong ah nan ruah ko la sihmanhsehlaw nan ṭhawng tuk hringhran. Chim lomi power nanmah ah hin a um i mah nih cun kan ram ca hin rian a ṭuan cuahmah i nan lung rak dong hrimhrim hlah u. Cun a si khawh le bang ahcun khi bantukin kan miphun ca ṭuanmi nu ralkap nu tete kha Facebook group hmunkhat ah chiah khawhnak hna um hnga maw? Lam kan kawl lai ti nan herh nan hai mi tete hna zong kha zeitindah kan pehtlaih lai i zeitindah kan bawmh khawh lai timi ti hna zong kha kan van tuaktan ṭhan lai i tuzan bantuk in caan kan neihmi hi a ṭha tuk. Mipi he bia i ruahnak lawng si lo, nanmah he bia i ruahnak zong si, khua zong kan khang ti hna lai i ṭuanṭinak lam zong kan kawl hna lai i chia lo tein kan ram le kan miphun ca rak dir ko rih u law kan bo kan bochan tuk hna, kan dawt tuk hna, kan uar tuk hna, kan zohthla tuk hringhran hna timi te kha ka van cah duhmi hna si. Ka lawm tuk. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Uchin na ngan dam ko seh. Nangmah zong fakpi in pawcawmnak rian hmanh kaltak in kan ram le miphun caah pum a rak i pe balmi na si caah nangmah hmurka hrimhrim in kha bantuk thazaang peknak bia na van kan chimpiak kha atu i ramchung i ummi nun a pemi kan far le kan nau le kan fale hna caah khi man a ngei tuk hringhran. Zing nangmah kut ah kan van in pek ṭhan. Siseh. Tunai na van chim cu kan chin la sia. Khi ka ngaih a chia tuk. Keimah khi kaa siter i mu khi ka celh ka celh bak lo, ka um kho men lo ti bantuk khin keimah nih khin cun ka ruah. Sinatein an i tinhmi hi zeidah si timi hi fiang tuk in an i theih ruang caah hin an tuah khawhmi si tiah keimah nih cun ka hmuh hna i upatnak sang bikmi kan in pek ve hna timi kha mah ka zong zong hin van chim ka van duh i atu cu kan i chin a donghnak bik lei ah khan kan van kal ko lai i tuzan i kan in hal kan in halmi chungah hin teh kan hrelh sualmi ka ti ko le tete nangmah na lung siher siseh macun kan Chin miphun nu le hna sinah thazaang peknak forhfialnak tete zong kha a donghnak bia rak kan chimpiak. Kan hrelh sualmi ka te nangmah na lungduh bia a ummi kan kan in kan khen lomi pawl zong kha bantuk tete zong kha forhfialnak te kha rak kan chimpiak donghnak bik ah tiah kan sawm. Ai lawm tuk. Chim ka duhmi kha cu ka chim dih cang ka ruah dah tiah ka ruah. Hi bantuk in caan a ka serpiaktu Saya Bawi zong si, a Lalpi pa zong si, a Rungtlang Au Thawng hrimhrim zong nan cungah kai lawm tuk hringhran timi kha ka van chim duh. Cun ka van chim tu khan kan pa le cheukhat kha van ka van hauh tuk sualmi hna zong khom kho men nu khui na kan pe lo deuh timi zong kha mu le nu zei paoh si ah mah hruai leadership tangah kal pengmi kan si ko caah Khrihfabu naingan zin kan pa le nih kan bia zong kha sual ah rak kan ruah piak hlah law thazaang rak kan pe rih ko ti kha ka van chim duh. Cun atu ah hin Mother of Chin Relief Committee hi ramchung le ramleng ID ramchung IDP le ramleng Mizoram lei le refugee caah ti ko selaw a ṭuan a cawlcang bakmi an si i hi hna rianṭuannak te zong hi a rak thei rih lomi nubu ramkip kan nu le Khrihfa nubu tete hna kha an konglam hna nan keimah zong kai tel ve rih ko mu. Vei cun meeting tu cu duh ning ka kai kho lo le zeipaoh si ah kan miphun a harsa mi cungah kut nan rak samh duh a si ahcun zeitik ko an sinah phak khawh si ti kha ka van chim duh i Chin Women International Mission zong cu biatak tein rian kan ṭuan ve ko. Canada cozah sinah register kan tuah cang i bank kong zong ṭha tein kan hon cang. Vawlei cungah Tayawun organization pakhat Chin nu nih kan deihmi te si. Hika hmun ah Chin miphun ca rian ṭuan duhmi chawlevan siseh, fimnak in siseh, rian a ṭuan duhmi nan um si ahcun zeitik paoh a ṭuan khawh si. Hika hin international level ah miphun dang sinah nan au khawh nakhnga, voice nan neih khawh nakhnga kan fale mino, mifim, quality a neimi aho paoh rak rau law rian rak kan ṭuanpi u tiah kan sawm hna. Cun a donghnak bik ah cun ramchung i kan nu le kan pa le hna seh, atu i CDF a ṭuan cuahmahmi Hakha CDF zong siseh, kan fapa le vialte hna le kan pa le hna le harsa ngai in khuasik lak le ruah sur lak le cangvat lak ah rian a ṭuanmi hna kan miphun caah nan i piaknak vialte cungah Pathian in piak hna. Bawipa sinah thla kan cam. Bawipa nih atu nak in thluachuah kan pe chinchin selaw Kawlram uknak pi hi Chin miphun i ai thlen i Kawlram zong khi Bawipa ram a si khawhnak hnga ca dingah nan rianṭuannak vialte Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Hmunkhat ah kan dirṭinak vialte Bawipa nih thluachuah pe ko seh ti te ka van chim duhmi si i mah vial cu si ko seh mu. Kai lawm tuk. Siseh, kan i lawm tuk kan i chin. Tuzan ah kan in halmi vialte zong tlamtling tein na kan phit dih i kan theih bal lomi zong tampi na kan theihter caah kan i lawm tuk timi kha kan chim ka duh i sia update te si zongah lunglawmnak bia si zongah nangmah nih nangmah sinah caan ka van in pek dih ka lawm. Siseh, siseh, kan van i lawm zing. Tuzan kan van i biaruahmi te hi a sunglawi ngai. Cu lawng cu si lo kei hi kan chim cang bantukin tu thla hi cu kan nu le lawng te kan sawm hna lai, kan far le lawng te kan sawm hna lai, kan nu tungno pawl lawng kan sa kan ser kan kan sawm hna lai tiah ka ti kan ti cia cangmi kha si. A ruang cu kan chim voi hra bantukin Chin miphun nih nu thazaang hi kan hman thiam a si si ahcun kan ṭhawng chin lengmang lai, kan ṭha chin lengmang lai. A milu zong nan tam, fimthiamnak a cawngmi zong tampi an um, thinlung put ruahnak pical ngeimi zong tampi an um. Asinatein lungduh tluk in hin Chin miphun sersiamnak hnga ding caah, Khrihfabu sersiamnak hnga ding caah ramkhel kong ah kan hnang rua hna lo ti khi ka thinlung chung um pengmi si caah khan tu hi cu women's empowerment ca bak ah atu hi kan kal. Awareness kan tuah phun kha si. Atu ah revolution lawng a si lo, reformation kan i tuah caan zong si. Cun atu i ralkap cozah pawl nih a hiti bantukin a kan tuitammi te hi kan nih pawl nih cun a chia dih a ruah ding si lo. Hiti ka chim tikah maw Kawl ralkap hi an rak i lawm tuk lai ti zong hi ka phang pah. Asinatein Pathian mi fale kan sinak hi zumlotu hna zong nih hin an rak hmuh ve ding hi biapi ngai ko. Atu Rungtlang, Vauruang tibantuk le a dang ban dothlennak hi media kip hi ralkap pawl nih hin an rak ngaih i ca cazin an ṭial ve ti si. Cu lakah chim ka duhmi cu an rak ngaih ve zongah kannih cu Kawlram chungah a sifak bikmi state, Mirang holh kan i hlan cun ignore zong a kan tuah i neglect zong tuahmi state kan rak si. I Kawlram hak Chinram ahcun minung lawng an chuak rak kan ti, zeihmanh ngeimi an ngei lo ti rak kan ti. Asinatein a chia kha bikmi cozah nih kum 60 kum 70 chung i khi zei kan ti lai, a rak nam nih lio le a rak kan uk lio caan ah vawlei cung ram ṭha bik ah a tam bik a phanmi Chin miphun kan si. Mah ca cun thil chia lakah thil ṭha hi Bawipa nih kan ca kha zungzal. Culawng cu silo atu bantuk hi ralkap nih thah le nawn le hrawh a kan timh lio caan zong ah hin kannih kan Chin miphun cu Chin miphun dawtnak revival tlung ko cu. Hopo nih kan dingmi cu atu tluk in hin miphun dawtnak, miphun caah thazaang kan chuah i hmailei ca zong chuah ding in commitment kan ngei hi um bal lo tonbia mu. Cucu atu i ralkap uknak zong hi kan hawipa nih timi cu i lawm hna usih. Chin miphun chungah rualremnak zong a chuahpi i dawtnak zong a karhter i miphun dawtnak thinlung ruahnak zong hi a ṭhawnter ti a ti. Cucaah atu in hmailei kar kan hlannak zong ah hin kan tonmi paohpaoh hi a chia hmuh dih ding si lo. A ṭhatnak lei zong khin hmuh dih ding si ko ti khin ka van ruat. Cun zeitluk in dah kan ṭhawn, zeitluk in dah ram le miphun ah a dirkamh khotu kan si ko timi zong khi kanmah cu i kan van i thlainak, kan van langhter khawhnak khi si. Cucaah cun kan tuak lengmang, kan tuak lengmang tikah hin atu zongah meithal kong kan au lengmang mi hi 5 million project ti kan au lengmang mi hi a sawhsawh si lo. A taktak le a ngaingai ti si si ahcun a cang khomi kan tuah khawhmi si. Hi thil kan tuahnak khawh ahcun mah nak ngan deuh zong kan tuah khawh rih lai i mah nak ngan deuh kan tuah khawh rih a si si ahcun Chinram zong hi sersiam khawhnak hnga ding ca lam tampi um. Chinram semsernak hnga ding ca a phaisa lawng si lo. Kan naule hna, kan mino hna siang a kaimi an tor. Atu ramṭha kan phaknak ram cio ah ralkap a lutmi hna tampi an um. Sipuayi ah a awngmi mi tampi an um. Chin miphun zong Bawipa nih a kan zaangfah i ramṭha kan phak caah mu zeihmanh nih dawnkhantu ngei lo tein hin millionaire aa chuahmi zong hi tampi kan um. Cucaah cun kha vialte hna kha a hmanzia kan thiam i a bik in kan nu le hna milu zong an tam, cathiam zong, mifim zong, lungruah khuaruah picelnak a ngeimi kan nu zong tampi an um i kha bantuk nu thazaang te hna bantuk zong kha kan hman thiam a si si ahhin cun kan ram sersiamnak hnga ding ca tampi a kan ṭhathnem lai i cu hlan nakin kan ṭhawng deuh hrimhrim lai timi te zong kha van chim ka duh. Cun nilak te zong ah hin Nilak tete ah meithal caah thazaang a kan chuahpiak lengmangmi kan um i a state kip North ah le North Canada zong ah hin kanmah i ṭuanvo ngeitu upa tampi kan um hna caah khan tlang kan au tik lawng thengtheng ah si loin nilak zongah meithal ca siseh kan ralkap hna cawmnak hnga ding ca thazaang chuahpiaktu nan um a si si ahcun pehtlaihnak rak kan ngeih hram u timi te zong kha hika hmun in van chim ka duh. Pa le kan hmur le kan kaa lawng si loin tuzan an chim bantukin kan thlacamnak hrimhrim hi a herh. Kan thlacamnak hi kan chawva le kan thazaang nih a phak khawh lo pinah hmual a ngeimi rianṭuannak phunkhat a si caah khan thlacam thlacamnak zong in khan nihin ni caan ah teima tein i tel rih ko hna usih timi zong van chim ka duh. Tlang kan au tikah hin atu ah Chin Cable Network kan ti CCN channel zong si hna seh, cukhawh cun kanmah i kan page CDF Hakha Support Team of North America zong ah siseh, cukhawh cun Lengcung Tlang hei ti bantuk zong ah seh, The Chin Post ti bantuk zong ah khan kan kan tar hna i cu zong ah khi zaanghlei cawi in a kan bawmtu kan media team nan cung zong ah kan i lawm tuk timi te zong kha chim ka duh. Hmaizerh zong ah kan nu le pawl kan sawm rih hna lai, kan fale pawl kan sawm rih hna lai. Cun ramchung i ummi hi an i kah cuahmah lio a si caah hin kan ralkap hna zong tel an duh ko na te an i tel kho lo. Cucaah cun nihin ni caan ah khi sawm kan van in duhmi cu Friday le Sunday zong ah hmaizerh hi nu kan sawm rih ṭhiamṭhiam hna lai. I pa pawl tu hi a telpitu sawhsawh a ṭhutu sawhsawh kan si te lai i kan nu le hna hi cawisan zia thazaang pek zia khi zeitin an nun ṭhawnter khawh i zuam cio hna usih timi te zong kha a donghnak ah van chim ka duh. Ramchung ramleng in kan tarnak hmun kip ah a kan zohtu kan mipi nan cungah kan i lawm tuk timi in tuzan kan tlang aunak cun kan van ngol rih lai. Mangṭha rih u, chun ṭha rih u. Bye bye.